#1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 50 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2, Drisity FM, Bombo Radyo Iloilo. Ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Setyembre 30, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share the love. 86 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, hindi mo lang mo ang kurman, bombot siya mablanco hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Overprice? Hindi ko overprice. Amuning depensa sa nga Iloilo City Engineers Office sa 4.1 million pesos nga balor sang improvement pagpaatop sa overpass dira sa may diversion road Mandurriao. Atop lang nga atop 4.1 million pesos pero hambal sa City Engineers Office hindi ina overpriced. Sa piyak sinigabahin dalan sa idalom sang ungka flyover liwat nga nag-usmod. Kung ninyo pa madumduman ginpabombo sadto sa mga motorista ang dalan dira sinalom sang ungka flyover nga nag-usmod tigin hatagan man sa nagakiko nga pagtamod gilayon. No? Kagagin kaayo but subong na naman may pag-usmod na naman banwa kaniliwat na naman sinigagin pabumbo sang mga motorista. Sa dugang pa nga mga balita, nagkandak sang soil test sa ganan na flyover. Dapat amo ang manabat suno kay Vice Mayor Hiroche. Ang nag-soil test among dapat sinimanabat tani dapat na diskubrihan na ning may diferensya gali ang soil testing. Kunti waya na gindayon ang nasambitan sining proyekto. Ano man do may salbaron ang Pavia local government sa isyu sang state of corruption dira iya sa banwa sang Pavia. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, daig sa barangay na hapay gimbal 3 ka beses na nga narusdak. Sa nahapay gimbal daig nila nahapay. Basis pila kadlaw ang barangay na hapay isla na sa barangay na rusdak. Sa dugang pa nga mga balita, mga mangunguma sa banwa sang uton nagapalabot sang ila siniiyang mga litaniya mano kag subong man pagpabumbo man kay ang National Irrigation Administration may water pump kuno may equipment sila nga water pump pero way man ginagamit. Sa madumduman sini sa mga mangunguma dira do kay isa man lang kabes kuno nga gamiton. Way naman dayon ginpagamit sa ila. Kung imadalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Standby sa aton sininga mga taga-palamati kay ang isa kadlaw nga lunes sa aton sininga mga kabumbo nga kagapon kadamo sa mga nag-transpire in terms of mga nagapanguna man sininga mga isyu. May kang tanan sa sining flyover kag mga ghost project ko. No? Sa aton sining mga kabumbo nga kung saan ang tinumukanay ron sanda. Tinumukanay ron sanda. Humalin iya sa pag-resign sa sining independent ining ICI. Pag-resign ni Mayor Benji Magalong. Kagapon na privilege speech man si Senator Chis Escudero.
kag mga patal sini nga mga akusasyon ng ginpangbuyan niya. Batok iya sa kay former speaker House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Magluwas sa kay Romualdez pabutyag man pinagi sa iya sini nga privilege speech si Senator Rodante Marcoleta. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kagapon kung ninyo sinanotisyaran way pagani isak minuto dasig lang aprobado na ang 2026 nga budget sang Office of the Vice President. Gadalhay lang takway no sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos si Congressman Saldico kung ninyo sinimadumduman nag-resign naman sa pagka House of Representative. Ako Bicol Party List, no? Amo ning ginarepresentar niya. Ako Bicol, ako hakot, inyo kwarta. Ti apelido ya Chinese mo. Ako Bicol, ako represent, inyo kwarta, ako hakot. Tawo ko gutisa iya sulod malita, iya deliver sa akon. Tapos iban malita iya deliver Romualdez. Namo na ang sistema dira banwa. Tapos sa mga kabumbo naton, madamo man sang nagre-react, no? Hilabi pa karon iya sa mga former members sang Philippine Army, no? Laban sila diri mga utod gid ni Sergeant Gutesa sa bahin karon sa Philippine Marines. No? Nga nagapabutyag sini karon banwa nga imbis kun tani tuksoon si Gutesa, no, kun bala ang iya sini nga affidavit matuod o kun hindi, valido o kun hindi, of which nga ti kadamo naman sa ginpamangkutan sini naton nga mga abogado nga apisar kun ginaduwa-duwahan kag waay abigin ako sang lawyer nga nag-notarize sini nagapamalibad gid ini siya. Water under the bridge naman kuno ina kay ang punto, no, before niya nga ginbasa ang iya sini nga sworn statement, sworn affidavit, nagsumpa man siya, take oath ini siya sa bahin karon sa Senado. Rason nga ti balido katama ang iya sini nga mga ginpangbuyan nga mga statement. Hambagan isang pila sini iya ka mga former members sang Philippine Army. Nga ang inyo sinibasihan, nga ang inyo sining ginapuna kung sa Tagalog pa ining notaryo. No? Nga gina-question nyo pagkaron ining buyagyag ni Gutesa sang iya sining nga mga nahibaluan. Dapat ang ginatutukan, dapat ang aton sini nga dipinsahan kag kung pwede padamuon pagid ang mga tawo nga may madalom sini nga nahibaluan, may kangtanan sa korupsyon sa gobyerno, kag amo sinayang pasabton naton. Kag ining mga tawo nga nagaakto bilang witness ang nagakadapat nga protehiran, hindi kay i-intimidate, hindi kay pangitaan sang buho para lang amang ma-discredit ang iya sini iya nga ginbuyan sini nga mga tinaga. Pero may mga mainit man sini nga mga mensahe diri, particularmente ining mga Marines nga kaupod ni Sergeant Gutesa. Dugang sini nga mga impormasyon later on iistoryahan ta sa balay nga pagpalayag sa bumbuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
Regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake. Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 86 days bago pong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, role ng Diskaya o Pamilya Diskaya sa manumalyang flood control projects pang nationwide scope umano ayon kay Justice Secretary Remulla. Backtracking ng mga proyektong sinimulan 2016 at nagtapos nitong 2025, isinasagawa na. Ang International Criminal Court Pre-Trial Chamber naman nakatanggap ng tugon mula sa Dutch government kaugnay sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Plenary deliberation para sa minumungkahing 2026 budget ng Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Public Works and Highways at iba pang mga ahensya natapos na dun sa Kamara. Samantala, si Pastor Apollo Quiboloy muling isinugod sa ospital ayon yan sa kumpirmasyon ng Bureau of Jail Management and Penology. Samantalang Armed Forces of the Philippines may mga paglilinaw kaugnay sa status ng pagiging bahagi ng sandatan lakas ng whistleblower na si Gutesa kaugnay ng kanyang kanyang kinalaman doon sa usapin ng mga pera may koneksyon sa flood control anomalies. Sa international news naman, pagdideklara ng pagwawakas ng gyera doon sa Gaza, mas malapit na raw kesa sa dati ayon kay US President Donald Trump. At sa ating balitang palakasan, 7-foot center Victor Wembanyama ay tumangkad pa sa kasagsagan ng NBA break. Alamin bakit? At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa atin pong patuloy na pagtugay guys sa lagay ng panahon, binabantayan ho ngayon ng mga eksperto ang isa na namang low pressure area. Pero ito ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility at wala pang epekto sa limang bahagi ng ating bansa. Uli itong namataas sa layong 1,300 kilometro sa silangan ng Southern Luzon. Sa ngayon ay may medium chance na maging panibagong bagyo sa lubya ng susunod na 24 na oras. Kung magiging ganap na bagyo, tatawagin naman ito na Tropical Depression Paulo na 16 na sama ng panahon para sa taong 2025. Inaalerto ang Bicol Region, Eastern Visayas at mga karatig na lugar na maging handa, lalo na yung mga nasa low-lying areas kaugnay ng paglapit ng naturang weather disturbance formation. Samantala, ikinumpirma po ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 na nakatanggap ito ng tugon mula sa Kingdom of the Netherlands kaugnay sa kautusan ng korte sa Dutch government na magbigay ng obserbasyon hinggil sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa redacted filing na may petsang Setyembre 26, sinabi ng ICC na nakatanggap ito ng komunikasyon mula sa Dutch government noong Hulyo 2, subalit hindi na idinitalye pa ang tugon na natanggap nito. Nakasaad sa dokumento ng ICC na noong Hunyo 20, ipinadala ng registry ang naturang kautusan ng pre-trial chamber na nag-iimbita sa host state na magsumite ng obserbasyon nito kaugnay sa issue ng interim release ng dating Pangulo ng Pilipinas. Samantala sa panig naman ng Office of the Prosecutor, tinutulan nito ang request ng depensa para sa interim release at iginiit ng patuloy na pananatili ng dating Pangulo sa detention facility sa The Hague ay titiyak na harap siya sa kanyang trial, kaalinsabay nito ang pagpigil sa dating Pangulo na manghimasok o ikompormiso ang investigasyon at mga paglilitis sa korte. At kaugnay ho niyan mga kabombo, nakapagsumiti naman ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng panibagong medical records sa International Criminal Court. Ito ay kaugnayan doon sa kasalukuyang estado ng kalusugan, lalo na yung mental health nitong si dating Pangulong Duterte. Sa isinumiting medical record ng panig ng depensa, kinukumpirma nila na may cognitive impairment ang dating presidente. Base nga sa dokumento, iprinisinta ng defense team ang naturang submission kasunod na rin ng ipinadalang email communication nito sa pre-trial chamber noong Hulyo 18.
Kaugnay naman ang parehong issue para ibigay sa chamber at sa pagtatala doon sa record ng kaso ang bagong medical records na natanggap kamakailan lamang. Ipinaliwanag ng panig ng depensa na isinagawa ang naturang evaluation ng isang medical professional na itinalaga mismo ng medical officer ng International Criminal Court Detention Center na nagkukumpirma sa matagal ng suspetsa na may cognitive impairment ang dating Pangulo. Ayon nga kay Lead Counsel Nicholas Kaufman, ginawa ang naturang submission ng may urgency dahil na rin sa kaugnayan ng naturang medical record sa issue kung kaya nga o kaya ba talaga o hindi na ng dating Pangulo na humarap sa trial o paglilitis. Ito rin ay kasunod ng dating urgent request para naman suspindihin ang paghatol sa interim release hanggang sa lahat ng medical records kabilang na ang psychological evaluation ay ganap na maisumiti doon sa korte. Samantala, bunsod naman ang lumabas ng findings, sinabi ng panig ng depensa na ang cognitive impairment ng dating Pangulo ay sapat na nabasihan para isagawa ang paglilitis sa naturang usapin bago pa man ituloy ang confirmation hearing. Formal na ipinasok ang naturang mga dokumento sa case record itong nakalipas na araw, Setyembre 29, 2025. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report ang papel ng mga diskaya sa maanumalyang flood control projects pang nationwide umano ayon sa kalihim ng Department of Justice. Ang backtracking ng mga proyekto simula noong taong 2016 hanggang 2025 isinasagawa ngayon. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng kasalukuyang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na pinaniniwala ang pangbuong bansa o nationwide ang naging papel ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya hinggil sa umunoy korupsyon sa flood control projects. Ayon kay Justice Secretary Remulla, posibleng ganito kalawak ang naging role ng mag-asawang Diskaya sapagkat sila'y nakakuha ng mga proyekto sa iba't ibang panig ng bansa. At itinuturing ng naturang kalihim ang mga ito bilang isa sa mga pinakakakaibang mga kontratista sa Pilipinas na kinayang pasukin maging ang ganitong lawak o dami ng mga proyekto mula sa gobyerno. Bunsod nito'y ibinahagi ni Justice Secretary Remulla na kanilang iimbestigahan at babalikan muli ang mga transaksyon o proyektong nakuha ng mga kontratista simula 2016 hanggang sa taong kasalukuyan. Kahit pa ilang taon na nakalilipas, nais maberipika at mapasuring maigi ng Department of Justice ang mga ito para sa nagpapatuloy na case build-up ukol sa flood control projects anomaly. Ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, kalihim ng Department of Justice. 2022 lang, but we're getting now 2016 to 2025. Inaano namin yan, binabackdate namin lahat yan. Kasi nga, unique nga yung kanilang role eh. Kasi sila lang yung nakapag-contract sa buong Pilipinas. They defied the so-called territoriality principle that certain territories are only for certain people. So they defied that, and it's a very unique experience. And we're backtracking to the earlier dates from 2017, 16, 17. Binabacktrack namin lahat yan. Paliwanag naman ng kalihim kung bakit kasama pati mula 2016 na mga proyekto sa mga iimbestigahan. Ay dito raw kasi nag-umpisang lumaki ang mga kontratang nakukuha ng mag-asawang Diskaya. Kanyang sinabi na bagamat 2007 pa nagsimula ang mga ito sa kanilang construction firms, ginit ng kalihim na taong 2016 lumawak ang kanilang negosyo. Habang sagot naman ni Justice Secretary Remulla kung ang tinitingnan mga sangkot na kongresista ay mula Luzon, Visayas at Mindanao, anyay kanila pa itong pinoproseso sa kasalukuyan. Aabot raw kasi sa libo-libong mga proyekto o kontrata ang nakuha ng mag-asawang Diskaya na ngayon ay masusing iniimbestigahan pa ng Department of Justice. Ating muling balikan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Boying Remulla. Hindi pa. Ito, we're still working on the original, but some names will be cropping up. Kasi they have thousands of projects. And they have a very long track record. And we have to cough up everything. Kasi doon siya lumaki. They started contracting in 2007. But they were a struggling group at that time. But 2016, they got big. That's why we start
zeroing in on how they can be. Buhat ito'y binigyan din ng kalihim na isa sa ilalim pa sa mga serye ng pagtatanong ang mag-asawang Curly at Sara Diskaya ukol sa kanilang mga nalalaman sa flood control projects anomaly. Ani ay kahit pa magandang records ng mag-asawa ay dadaan pa sa mahabang proseso ang kanilang mga testimonya upang maberipika at masuri pa ang maigi. May isa pa nating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ng Department of Justice. Records, but we have to ask them the questions specifically for everyone. Kaya walang general 1-hour statement na tapos na. Hindi. This is going to be a long process of asking questions and getting answers and getting the documentary evidence to back it up. Kasi mayroon ba sabihin natin, project ID ng bawat project will put in the name of the district engineer and the congressman. And yung funder, hahanapin pa namin yun. Kasi kung yan ba'y nanggaling sa insertion, yan ba'y nanggaling sa program, hahanapin pa namin lahat yan. It's you have to understand how it works first before you're able to proceed properly. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Oras natin 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nanawagan si Senator Francis Kiko Pangilinan sa Independent Commission for Infrastructure na isa publiko ang mga ikinakasang mga pagdinig para naman sa transparency at accountability. Ayon kay Pangilinan, hindi mainam ang naging pasya ng international o ng Independent Commission na hadlangan ng publiko na masubaybayan online ang kanilang mga pagdinig. Ito ay matapos nga na igiit na naturang lupon na kailangan nilang iwasan ang trial by publicity at mapigilan ang paggamit ng mga pagdinig para naman sa pansariling interes o kaya ay pampulitikang agenda ng sino man na kinabibilangan ng ilang mga personalidad o grupo. Binigyang diin pa ng senador na siya ring namuno sa Senate Committee on Justice and Human Rights na nag-uugat ang mga korupsyon at mga skandalo na nakapaloob dito ay dahil sa kakapusan ng sistema na pangkatarungan. Binigyang diin pa niya na mahalaga na mabilis ang maging paglilitis at maging paghatol. Mas mabibigat ang mga parusa at dapat itong non-bailable offense. Ang mga korupsyon cases ay dapat umano na walang konsiderasyon sa pagpataw ng parusa upang matiyak na ang pananagutan at pagbabalik ng pamahalaan sa mabuting estado. Sa huli, muling nanawagan si Pangilinan sa naturang special body na buksan sa publiko ang mga pagdinig at nagbabala na huwag na anyang subukan pa ang kagustuhan ng taong bayan na labagin at ilitaw na lamang ang katotohanan. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report mula sa Kamara. Nagtapos na po ang plenary deliberation sa iminungkahi na 2026 budget ng Department of Trade and Industry, ng Department Public Works and Highways at iba pa pong mga ahensya. Kaugnayan, kuha po tayo ng mga karagdagan pang detalye sa pag-ulat ni Bombo Annalise Soberano. Naipasa na sa plenaryo ng Kamara ang rebisadong budget ng Department of Public Works and Highways at inaasahang ipapasa na rin ito sa Senado. Kung maalala, nitong buwan ng Setyembre, ang Department of Public Works and Highways ay nagsumite ng kanilang rebisadong panukalang budget para sa 2026 sa House of Representatives matapos alisin ang 252 billion na pondo para sa flood control projects. Sa interpelasyon ni Representative Leila de Lima kay Representative Romeo Momo, ang sponsor sa budget ng ahensya, tinanong ni De Lima kung ano ang update sa pagsasaayos ng mga sirang daan dahil kaunti lamang ang inilaang pondo para dito ng ahensya. Pakinggan natin ang interpelasyon ni Representative Leila de Lima kay Representative Romeo Momo. Of deteriorated roads gets only 601 million. Bakit po ganun? How does DPWH determine which preventive maintenance of roads will it prioritize and allocate budget to? Based on necessity po dapat ito, di ho ba? Kasi kung titingnan natin yung data,
and correlation, parang hindi naman. How can DPWH justify why regions with the worst road conditions are not the ones prioritized if we look at the modified budgets? Tama po. In fact, sa preventive maintenance, ang dagdag po natin is asset preservation pala. Asset preservation program, which includes, of course, preventive maintenance. A total of 17 billion was added to the NEP. Totoo po na medyo malaki ang budget allocated for Metro Manila roads rather than compared to other areas. Ipinaliwanag naman ng Department of Public Works and Highways kung bakit maliit ang pondo sa pagsasaayos ng mga daan sa probinsya kumpara dito sa National Capital Region. Muli ang pahayag ni Representative Romeo Momo. Multi-lane po ang karamihan nating mga kalsada. So while the other in provinces there are only 2 or 3 or 4 lanes, dito ho sa atin, lalo na dito sa NCR, mga multi-lane po, nasa 6 to 12 lanes ang mga kalsada natin. At dahil ho sa traffic, sa volume ng traffic in Metro Manila, so yung wear and tear ng ating kalsada, mas mabilis dito sa Metro Manila than compared to other. Yun po pala ang batayan. So yun po pala ang batayan. Yes, Not necessarily the very fact na mas mahaba yung supposedly bad roads sa ibang regions, as I said, lalo na sa Bicol region. I come from them. I know na ang dami po doon na bad roads, pero mas mababa po yung naging allocation compared to NCR. Natapos na rin sa plenaryo ang pagtalakay ng mga panukalang budget para sa 2026 sa mga pangunahing ahensyang pang-ekonomiya. Kabilang na dito ang Department of Trade and Industry. Isinulong ni Quezon Representative Keith Mikatan ang panukalang budget ng DTI na nagkakahalaga ng 12.08 billion mula sa National Expenditure Program. Ang budget naman ng Department of Agriculture na isinulong ni Pampanga Representative Ana York Mondok ay unang inilaan ng 176.7 billion pero nadagdagan pa ng 39.4 billion sa Budget Amendment Review Subcommittee. Pinal na isinulong naman ni Isabela Representative Joseph Tan ang panukalang budget ng National Irrigation Administration o NIA na nagkakahalaga ng 45.07 billion na nagpapakita ng mahalagang papel ng irigasyon sa rural development at produksyon ng pagkain. Sa kasalukuyan, tinatayang 2.8 million hektarya o 70% ng 3.13 million hektaryang irrigable ang sakop ng mga sistema ng irigasyon. Inaprubahan na rin ng subcommittee ang dagdag na 5 billion para sa ahensya. Samantala sa ibang balita, tiniyak naman ni Abra Representative J.V. Bernos na patuloy ang pagbibigay ng tulong ng kanyang tanggapan sa mga kababayan niyang naapektuhan ng Super Typhoon Nando. Batay sa ulat ng pamahalaang lalawigan ng Abra, walang naiulat na nasawi pero may mga nasugatan. Ngunit nagkaroon ng total power interruption sa probinsya sa kasagsagan ng bagyo. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang damage assessment sa agrikultura, infrastruktura at mga ari-arian. Sinamantala na rin ni Bernos ang pagkakataon para ipaalala ang pangangailangan ng isang ahensya ng gobyerno na mamahala sa Abra River Basin. Si Bernos ang may akda ng House Bill number 3119 na naglalayong magtatag ng Abra River Basin Development Authority upang tugunan ang lumalalang kondisyon ng ilog dahil sa walang kontrol na industrialisasyon, pagkalbo ng kagubatan, pagmimina at mabilis na paglaki ng populasyon. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Naghatid niyan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Naniniwala si House Speaker Faustino D. III na magiging madali na ang pagsisiyasat ng mga otoridad sa umunoy papel ni dating Ako Bicol Representative Elizalde Co sa iskandalong bumabalot sa flood control projects. Ngayon ang pagkakataon matapos na tuluyan na itong magbitiw sa pwesto. Ilang pagkakataon din ang nabanggit ang pangalan nitong si Co sa mga congressional hearings. Pinakauli ay ang testimonya ni dating Philippine Marine Sergeant Orly Gutesa na nagsasabing dinala nila ang mismong porsyento nitong si Co sa kaniyang bahay at mali-maleta pa umano ito batay sa paglalarawan ng naturang dating sundalo. Ayon kay Speaker D, mas magiging madali na siyasatin kung ano man ang naging papel na ginampanan nitong si Co sa nabunyag na korupsyon dahil siya na ay isang pribadong individual. Hindi na anya malilimitahan ang Senado sa interparliamentary courtesy at maaari nang ipatawag ng mataas na kapulungan ang dating mambabatas sa anumang legal na paraan na kanilang gagawin. Hindi na rin anya malilimitahan ang Department of Justice sa sarili nitong investigasyon at maaaring padalhan ng subpoena ang dating mambabatas para naman sa isinasagawang investigasyon. Samantala, nanindigan si D na kailangan bumalik dito sa Pilipinas ng dating House Appropriations Chairman upang sagutin ang mga paratang at alegasyon na ibinabato laban sa kanya. Git pa ng House Leader, dapat na ipaliwanag ni Co ang anumang papel na hinawakan nito ukol naman sa flood control scandal dahil lagi-lagi na nababanggit ang kanyang pangalan sa usapin ng porsyentuhan o kaya ay kickback. Samantala, ginamit na ng Philippine Air Force ang air assets ng hukbo upang dalhin ang libu-libong family food packs sa malalayong coastal areas. Sa probinsya ng Masbate na pangunahing sinalanta ng bagyong Opong, ginamit ng Philippine Air Force ang S-701 na Black Hawk helicopter at super helicopter para ibiyahe po ang mahigit 1,000 na family food packs at iba pang non-food items. Sa coastal town naman ng Calayan, kung saan naglandfall ang Super Typhoon Nando, ginamit din ng Philippine Air Force ang ilang pang mga Black Hawk helicopters upang dalhin ang 500 po na kahon ng family food packs, 2 shelter tents, 50 na shelter kits, ilan pang mga solar power equipment, hygiene and medical supplies at iba pang mga essential supplies. Ayon naman sa Philippine Air Force, nananatiling naka-standby ang mga cargo plane at iba pang air assets ng hukbo upang mabilis na madala ang mga supply sa coastal at isolated areas. Sa kasalukuyan ay nakahanay din po ang ilan pang nakatakdang relief operations sa mga malalayong lugar sa pamamagitan ng air assets ng Philippine Air Force sa koordinasyon na rin ng Office of the Civil Defense. Muna tayo dyan sa Senado mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil may mga pagdinig ang iba't ibang lupon dyan sa naturang kapulungan. Insertion sa budget ay hindi raw illegal, ngunit ito ay naaabuso sa ilang pagkakataon. Si Senate President Soto ay tiniyak ang pagkakaroon ng reforma sa proseso ng 2026 national budget. Yan at iba pa mga balita hatid ni Bombo J. Sigalvez. Iginiit ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na hindi otomatikong iligal ang budget insertions dahil bahagi ito ng mandato ng mga mambabatas sa paghubog ng pambansang pondo. Gayunpaman anya, naabuso na ito ng ilang mambabatas, kabilang mga kongresista na nagsingit ng malalaking halaga sa 2025 national budget. Sinabi ni Lacson na umabot sa mahigit 100 billion pesos ang halaga ng insertions mula sa Senado para sa Department of Public Works and Highways pa lamang na nakalaan sa iba't ibang proyekto ng infrastruktura, kabilang ang flood control. Batay sa nakalap niyang impormasyon, sinabi ni Lacson na ang dokumentong naglalaman ng listahan ng mga kongresistang nagsingit ng pondo para sa Department of Public Works and Highways ay binubuo na ilang pahina, nakaayos sa alpabeto ang mga pangalan, parang roll call anya tungkol sa listahan ng Kamara. Nang tanungin ko lumampas ang halaga ng insertion galing sa mababang kapulungan ng Kongreso, kumpara sa insertions ng Senado, tugon ni Lacson ay maaaring lampas. Dagdag niya, posibleng nakipagsabwatan ang ilang mambabatas sa mga tiwaling opisyal ng Department of Public Works and Highways upang makakuha ng kickback mula sa mga proyekto, dahilan para mas malaki pa ang pondo ng ahensya kumpara sa sektor ng edukasyon
na labag sa konstitusyon. Nanindigan din si Senate President Tito Soto III na ang mga amyenda o insertions, individual man o institutional, na ginagawa sa panahon ng deliberasyon ay bahagi ng regular na proseso ng pambansang pondo. Binigyan din ni Soto na mandato ng mga senador na magpasok ng mga pagbabago sa budget upang matiyak na tamang paggamit ng pondo ng bayan. Anya, ito ang nagsisilbing mekanismo ng check and balance sa paggastos ng gobyerno. Amendments, insertions, or whatever you want to call it, whether individual or institutional, done during the deliberations in the Senate, are part of the regular budget process. It is part of a process. It is within the mandate of the senators to amend and determine the government spending allocation. It serves as a crucial check and balance mechanism to ensure that public funds are spent in accordance with the law. For the 2026 budget, the Senate will institute changes for greater transparency, people's participation, and accountability. That is the reason that we have included live streaming in all the steps of the budget process. The Senate is one with the nation in ensuring that the taxes paid by the public will be used correctly. Tiniyak naman ng leader ng Senado na magkakaroon ng mga reforma sa proseso ng 2026 national budget upang mapalakas ang transparency at accountability. Kabilang dito ang paglalagay ng live streaming sa lahat ng akbang ng budget deliberations. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tumaas ang kumpiyansa ni US President Donald Trump na mas malapit na kesa sa dati ang pagdideklara ng pagwawakas ng giyera doon sa Gaza. Ito ay matapos na pumayag na si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa 20-point plan na isinapubliko sa unang pagkakataon na naglalatag ng parameters ng ceasefire. Bagamat nangangailangan pa ang naturang ceasefire proposal na malagdaan ng kampo ng Hamas. May ilang probisyon na nakapaloob sa naturang plano ang nauna ng tinutulan ng Hamas. Subalit umaasa pa rin si Trump na makalipas ang halos 2 taon ng giyera, makakamit na ang pagwawakas sa sigalot na nag-iwan ng libu-libong nasawi at malawak na pinsala sa Gaza. Ilan sa nakapaloob sa plano ang panawagan para sa pagpapalaya ng lahat ng natitirang bihag na hawak ng Hamas, buhay man o patay, sa loob ng 72 oras mula nang tanggapin ng Israel ang kasunduan na nangangahulugang nag-umpisa na rin ang oras ng Hamas para magpasyang pumayag sa kasunduan. Nagbabala naman sina Trump at Netanyahu sa mabigat na konsekwens sakaling tutulan ng Hamas ang naturang plano. Samantala, ako muna tayo ng karagdagan pang report mula sa ating news team. Diyan sa Independent Commission na nag-iimbestiga ukol sa mga infrastructure development, ay alamin ho natin kung ano mga kaganapan dahil yung Anti-Money Laundering Council at yung independent body ay nagsanib puwersa para sa pagpapatuloy ng investigasyon sa mga questionable na flood control projects. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Ever, pumirma ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure at ang Anti-Money Laundering Council AMLAC ng Memorandum of Agreement para palakasin ang investigasyon sa mga manumalyang flood control projects sa bansa. Kasama sa lumagda sina Independent Commission for Infrastructure Chairperson Retired Justice Andres Reyes Jr. at Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona na siyang pinuno naman ng AMLAC at kasama pa iba pang kinatawan ng kani-kanilang ahensya. Binigyan din ni Reyes na naturang kasunduan ay mahalaga upang masugpo ang malawakang korupsyon at mapangalagaan ang tiwala ng taong bayan. Giit niya, timely at makabuluhan ang partnership na ito lalo't nagpapatuloy ang kanilang mga investigasyon.
Samantala, kinilala naman ng Independent Commission for Infrastructure ang pagkakatalaga kay dating Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin bilang bagong Special Advisor at Investigator ng komisyon. Ayon kay ICI Executive Director at Spokesperson Attorney Brian Pete Fernandez, malaking tulong ang law enforcement experience ni Azurin sa pagtutok sa mga investigasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni ICI Executive Director at Spokesperson Attorney Brian Pete Fernandez. Special advisor po na tinalaga for ICI Azurin po. Former chief. Former PNP chief. Oh yeah, former PNP chief. I guess he's gonna be a good addition to the commission, bringing with him his experience as a police officer and head chief of the PNP. No? So we are looking forward to working with him. Tala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kasalukuyang andito ngayon no, sa Independent Commission for Infrastructure ang mag-asawang contractor na sina Pacifico Curly Discaya at Sara Discaya. Hanggang ngayon naman ay hinihintay natin ang kanilang paglabas at maaari nating matanong kung ano ang kanilang napag-usapan doon sa harapan ng komisyon dahil ay mula kanina pa sila nandito no at hanggang ngayon ay hindi pa sila lumalabas doon sa hall na kung saan ginaganap ang pagdinig ng ICI. Yan muna ang latest update mula dito sa Independent Commission for Infrastructure Building Lungsod ng Taguig. Ito si Bombo Ista Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras natin, 29 na minuto na bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Naniniwala si Vice President Sara Duterte na haharap din ang Palasyo Malacanang sa panawagan ng publiko para naman sa katotohanan at pananagutan kaugnay ng flood control corruption scandal na kinasasangkutan ni dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na pinsan ng Pangulo at matalik na kaalyado ng Chief Executive. Sa naging pahayag, iginit nga ni Vice President Duterte na may nakakabahalang pattern sa mga aligasyong tumatanggap itong si Romualdez ng mali-malitang puno ng pera. Ayon nga sa kanya ay pinagtibay nito ang testimonya ni Orly Gutesa, dating security consultant ng nagbitiw na si Ako Bicol Representative Saldico, na umaming siya mismo ang nagdadala ng tinatawag nilang basura o cash luggage doon sa bahay ni Naco at Romualdez. Binatikos din ng Vice Presidente ang Pangulo sa umano'y maling paghusga sa pagpili kay Romualdez bilang leader ng Kamara de Representantes, lalo na matapos ang Delaware court ruling hinggil naman sa Okada Manila scandal kung saan ay nadawit itong si Romualdez sa umano'y issue ng suhulan. Git niya, sa halip na bigyang daan ang tunay na investigasyon ay pinanatili pa ng Chief Executive ang impluensya sa kaso sa pamamagitan ng tinatawag na Independent Commission on Infrastructure na malinaw niya na hawak pa rin ito ng Palasyo Malacanang. Samantala sa kanyang privilege speech nitong Setyembre 29, ibinunyag naman ni Senator Francis Chis Escudero na si Romualdez ang nasa likod raw ng impeachment complaint laban kay Duterte noong Pebrero, at ayon sa kanya napilitang pumirma ang ilang kongresista kapalit naman ng pondong pang politika. Matatandaan na si Escudero din ang Senate President ng ibasura ng Senado ang impeachment case matapos na ideklarang unconstitutional ng Korte Suprema. Dagdag pa ni Duterte, naniniwala siya na totoo ang mga aligasyon laban kay Romualdez at patuloy naman na iniimbestigahan ang manumalyang flood control projects na kinasasagutan ng ilang kaalyado ng Pangulo, mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga pribadong kontraktor. Sa ibang balita, muli pong isinugod sa ospital si Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ matapos makaranas ng hirap sa paghinga. Ayon sa pahayag ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Superintendent J. Rex Bustinera, ay mabilis na tinugunan ng kanilang mga tauhan ang kalagayan ni Quiboloy lalo't dati na itong may dinaramdam. Kasalukuyang nasa kustudiya ang
si Kibuloy ng BGMP. Kaugnay nga po yan sa mga kasong isinampa laban sa kanya, kabilang ang human trafficking at sexual abuse. Tiniyak naman po ng pamunuan ng BGMP na patuloy na minomonitor ang kalagayan ng pastor upang matiyak ang kaligtasan at kalusugan ni Kibuloy habang nasa ilalim ng pangangalaga ng gobyerno. Binigyang diin ni Bustinera na walang ibinibigay na special na trato kay Kibuloy sa loob ng pasilidad at ang lahat ng hakbang ay alinsunod pa rin yan sa standard medical protocols. Matatandaan na una na nga pong isinugod sa ospital si Kibuloy ilang buwan ang nakakalipas dahil sa mga iniinda niyang karamdaman. Sa dagdag pang balita, handa si Department of Health Secretary Teodoro Ted Herbosa na maglabas ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at magpasailalim sa lifestyle check sa gitna na rin ng mga panawagan para sa transparency ng gobyerno. Tinugunan ito ng kalihim sa pamamagitan ng budget sponsor ng Department of Health na si Bataan 2nd District Representative Albert Garcia sa pagtatanong ni Akbayan Party List Representative Chel Jokno doon sa budget deliberation ng House of Representatives. Naglatag lamang ng ilang kondisyon ang kalihim kagaya ng pagpapanatiling confidential sa kanyang personal information. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Representative Chel Jokno at ni Representative Albert Garcia. Would the good Secretary of the Department be willing to take the lead and show a good example to the entire department by releasing his Statement of Assets, Liabilities and Net Worth as some of us in the House have done? Willing po ang ating kalihim to release basta hindi lang kasama yung mga personal information. Thank you, and thank you, Secretary Herbosa. Yan mga Maganda rin kabombo. po sana kung maging institutionalized sa DOH ang mga lifestyle checks na iniutos ni Pangulong Marcos pagdating sa ibang mga departamento. Willing po, Madam Chair, pasailalim sa mga lifestyle check ang Mga kabombo, mga ka-Star Nation, magkasunod at tinighuyan ni na Representative Chel Jokno ng Akbayan at nitong si Bataan Representative Albert Garcia, kaugnay pa rin ng Transparency Initiative na handa umano. Ito si Herbosa na magpasailalim. Inirekomenda rin ni Representative Jokno ang pag-institutionalize ng lifestyle check sa kagawaran. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kapareho na rin ang ginagawa sa ibang mga departamento ng pamahalaan. Tinugunan naman ito ng Department of Health budget sponsor na bukas nga ang mga opisyal ng naturang kagawaran at mga empleyado na rin na magpasailalim sa lifestyle check. Sa katunayan, mayroon anyang Integrity Management Committee ang Health Department na nakikipag-ugnayan sa Office of the Ombudsman para naman makapagsagawa ng assessment sa mga integridad at transparency initiatives at accountability ng mga opisyal at empleyadong saklaw ng kanilang lupon at ang pagmonitor sa anumang ill-gotten wealth o posibleng korupsyon sa loob ng ahensya. Matatandaan na noong Agosto ay pinag-utos na ng Pangulo ang pagsasagawa ng lifestyle check sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno sa gitna na rin ng napaulat na anomalya at irregularidad kaugnay pa rin ng flood control projects. Ang lifestyle check ay isang proseso na pagbiberipika doon sa mga ari-arian, kita at pamumuhay ng isang opisyal ng gobyerno upang matukoy kung ito ay naaayon sa kanilang deklarasyon ng mga ari-arian, pananagutan at ng net worth na nakatala doon sa kanilang record sa Office of the Ombudsman. Kuha pa po tayo ng karagdagang report. Ang Armed Forces of the Philippines pinasinungalingan ang mga naging pahayag ni Orly Guteza hinggil sa kanyang pagiging aktibong bahagi ng Marines. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Pinabalaanan ng Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na chronologically impossible at fabricated ang mga naging pahayag ni former Philippine Marine Corps or Guteza. Ani Padilla, base sa naging testimonya o sinumpaang salaysay ni Guteza, isang active marine ang hindi umano'y nagamit para gumawa ng mga umano'y maling gawain. Paliwanag ni Padilla, si Guteza ay retirado na simula pa noong Hunyo at
30 noong taong 2020 at nag-umpisa lamang ng pribadong magtrabaho sa isang kongresista nitong nakaraang taon. Dahil dito, imposible umunong maging ang mga pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa testimonya ni Gutesa at tinawag na isang hayag ni Colonel Francel Margaret Padilla, Armed Forces of the Philippines spokesperson. One claim alleged that an active duty Marines was used for their illicit activities. Supposedly, based po sa testimonya niya, but in truth, the person cited, Mr. Orly Gutesa, has not been in the military service since his retirement on June 30, taong 2020, and only began private work for a legislator in 2024, making the narrative chronologically impossible and deliberately fabricated. Kasunod dito, muling nanindigan ng sandatahang lakas na sa gitna man ng mga ganitong impormasyon, mananatiling profesional, disiplinado at mananatiling tapat sa kanilang sinumpaang mandato ang buong Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon, ang mga pahayag ni Gutesa ay hindi na anya dapat kinokonekta pa sa Armed Forces of the Philippines at sa iba pang unit bilang retiradong Marine Corps at kanya ng mga personal na pahayag bilang pribadong individual ng bansa kaugnayan. Pakinggan naman natin muli ang tinig ni Colonel Francel Margaret Padilla. These attempts to twist facts are designed to erode trust, but the AFP stands firm as a professional and disciplined organization, serving the Filipino people with honor and integrity. Beyond the AFP, for us in the Armed Forces of the Philippines, we are stating that the said personnel has been a former Marine, and any statement that he has is his own, as a private individual. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever nang matanong naman ng Bombo Radio Philippines kung ito ba ay makakaapekto sa kredibilidad ni Gutesa bilang kasalukuyang tinatawag na very credible resource person ni Senator Dante Marcoleta. Ito ay nakadepende na anya sa magiging takbo ng investigasyon ng mga kinauukulan at hindi na hawak pa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa ngayon kasi, nakatakdas na makipagpulong at dumalo si Gutesa sa isang pagpupulong Independent Commission on Infrastructure o ICI, maging sa Department of Justice, ngunit hindi ito sumipot. Magugunita naman na isang abogado ang nagsabi na ang mga sinumpaang tresay ni Gutesa ay peke at hindi siya ang opisyal na nagnotaryo ng mga dokumento. Sa ngayon, patuloy naman ang Kongreso sa pagtalakay ng mga anomalya at irregularidad, ngunit sa kabila nito nanindigan ng AFP na mananatilihing payapa at maayos ang seguridad pambansa ng Pilipinas. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa puntong ito ng ating balitan sa Bombo Network News, dadako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Unahin ko dyan sa bahagi ng Western Visayas yung 100 million pesos na creek rehabilitation project sa Iloilo City na ini-award sa kumpanya ng mag-asawang Diskaya ay tuluyan na ho itong ibinasura ng Department of Public Works and Highways. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Tuluyan ang ipinatigil ng Department of Public Works and Highways Western Visayas ang 100 million pesos na halaga ng Mansaya Creek Rehabilitation Project sa Lapus, Iloilo City dahil sa mga sagabal at kawalan ng akses sa lugar ng proyekto. Ayon sa ahensya, ang pagkabigong mailika sa mga informal settlers sa kabahaan ng creek ang pangunahing dahilan kung bakit hindi natuloy ang implementasyon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Joy Fantilaga Gorsalang spokesperson ni Iloilo City Mayor Isa Treñas, sinabi nito na naiwasan salang problema kung mas maayos ang naging koordinasyon ng national at local governments bago pa ang pagpapatupad nito. Epektibo ang termination noong September 16. Batay sa ulat ng City Local Housing Office, tinatayang nasa 63 na mga pamilya na pawang informal settlers ang naninirahan sa Mansaya Creek. Saklaw ng proyekto ang 2,396 na linear meter sa mga barangay na Lapus Norte, Don Esteban at Siniquay at dinisenyo na may lapad na 14.5 meters at taas na 3 meters. Ang project ay inaward sa YPR, General Contractor and Construction Supply Incorporated, na pagmamayari ng mag-asawang Diskaya. Ito ay may halagang 101.32 million pesos at sinimula noong Pebrero 10, 2023 hanggang Marso 27, 2024. Ngunit nasa 0.02% pa lang
ang na-accomplish sa nasabing proyekto. Nakatanggap ng communication ang Office of the City Mayor from DPWH Region 6 regarding sa termination ng rehabilitation of Mansaya Creek Project in Lapud. Na-cite doon na reason was right-of-way and informal settlers. Si Joy Fantilaga Gorsal para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! This is Bombo Radio Philippines, number one, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now with 32 fully digitalized stations. Stay connected anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Samantala po ang Department of Health sa Bicol muling kinilala ang tulong ng dugong bombo sa pagpapanatili ng sapat na supply ng dugo sa buong Pilipinas. Kaugnayan may report ang Bombo Radio Legazpi. Muling magiging katuwang ng Bombo Radio Philippines ang Department of Health para sa taunang dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Ayon kay Nicole Ann Bejo, ang Donor Recruitment Officer ng Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center, na malaki ang naitutulong ng naturang bloodletting activity upang makatulong sa pagsasalba ng buhay ng maraming mga pasyente na nangangailangan nito. Paliwanag ng opisyal na malaki rin ang naitutulong ng taunang aktibidad ng Bombo Radio Philippines upang mapanatili ang sapat na supply ng dugo, lalo na sa panahon na marami ang nangangailangan nito. Iginiit ni Bejo na maliban sa pagliligtas ng buhay ay nakakatulong rin ang blood donation sa pagpapanatili na malusog ang katawan ng mismong donor nito. Matatandaan kasi na muling isasagawa ang dugong bombo sa darating na buwan ng Nobyembre, una nang binansagan ng naturang aktibidad bilang pinakamadugong bloodletting activity sa bansa. Ultimately, yung benepisyo po talaga nito dun sa ating mga pasyente na madudugtungan yung buhay dahil po sa donated na blood. But at the same time, sa ating mga donors, ano naman po yung pwedeng maidulot, magandang maidudulot ito sa kanila. Unang-una, sir, knowing po no, na tayo ay nakatulong, nakasagip ng buhay, it feels good, no? Na may feeling of satisfaction na alam mo na nakatulong ka po. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Karagdagan pa sa mga balita, grupo ng mga magsasaka humihingi ng dagdag na taripa sa imported rice. Yan ay para protektahan ng ang presyo ng palay sa ating bansa. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Kawayan. Nagsampa ng petisyon ang Federation of Free Farmers at Magsasaka Party List sa Department of Agriculture o DA para sa pagpapatupad ng Safeguard Measures Law na layong pigilan ang patuloy na pagbagsak ng presyo ng palay. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor, nananawagan sila ng karagdagang 20% o higit pa na taripa sa imported rice upang mabawasan ang insentibo sa pag-aangkat at upang maprotektahan ang kita ng lokal na magsasaka. Sakaling maaprubahan, kailangang maglabas ng desisyon ang DA sa loob ng 30 araw at ang karagdagang taripa ay maaring ipatupad sa loob ng 200 araw habang magsasagawa ng pagsusuri ang Tariff Commission. Giit ng grupo, hindi ito makakaapekto sa umiiral na rice import ban ni Pangulong Marcos, kundi magsisilbing suporta rito. Batay sa kanilang datos, bumagsak na sa 8 pesos kada kilo ang presyo ng palay sa Isabela at iba pang probinsya malayo sa 14 pesos break-even price. Tinayak din ni Montemayor na kahit magpatupad ng dagdag na taripa, hindi inasahang tataas ang presyo ng bigas dahil sa pagbaba ng presyo nito sa world market. Kaya lang itong paggamit po ng ng Safeguard Measures Law, mas mabilis po ito. Kasi pagka idadaan po natin sa
pagbawi ng Executive Order number 62 that was done in July of 2024. Dadaan pa yan sa mahabang hearing So hindi natin alam kung gaano kabilis sa aktong Tariff Commission. In the meantime, patuloy po yung pagbagsak ng presyo ng palay. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo. Ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte naman wala daw maipresenta sa International Criminal Court na makakapagpatunay na inosente ang dating Pangulo kaya inaantalan na lamang daw ang kaso. Kaugnayan, kuha po tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Walang maipresentar ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na makakapagpatunay na inosente at wala itong kinalaman sa extrajudicial killings at war on drugs nung ito pa ang namumuno sa bansa. Ito ang ibinahagi ni Atty. Nery Colmenares, human rights lawyer at isang aktivista na alam ng kampo ni Duterte na walang maipakitang ebidensya na hindi madadawit ang pangalan ng dating Pangulo dahil kahit sino at magaling na abogado ang dumepensa sa kanya ay talagang mahihirapan niya. Kaya malinaw sa kanilang panig ang taktika ng kampo ni Duterte na i-delay ang kaso dahil ayon sa abogado, kung makukulong ang isang tao ay gagawa sila ng paraan para mabilis itong makalaya. Ngunit kabaliktaran ang ginagawa ng kampo ng dating Pangulo. Dagdag pa niya na hindi rin tama ang ginawang pagsumite ng motion para ipagpaliban ang confirmation hearing dahil sa absensya nito sa pagdinig. Ito ay dahil ang isinumite ng kampo sa pre-trial chamber ay isang motion for indefinite postponement ng ibig sabihin ay unfit to face trial, ngunit binigyang linaw ni Atty. Colmenares na hindi pa ito hatol kundi confirmation of charges pa lamang, ibig sabihin ay may dalawang posibleng resulta sa kaso. Kung saan ang una ay ang pagtanggi na kumpirmahin ang mga kaso at ang pagbasura ng warrant of arrest laban kay Duterte at ang pangalawa naman ay ang pagkumpirma ng mga kaso at ipagpatuloy ang paglilitis, kaya naman idiniin ito ang kahalagahan ng pagpapatuloy ng confirmation of charges. Klaro para sa amin na talagang ang tactics ng mga nila President Duterte ngayon ay i-delay talaga ang kaso. Pag ikaw ay nakakulong, gusto mo bilisin yung kaso, di ba? Sinosente ka Ito baliktad. Dami nilang ginagawa para ma-delay ang trial. Disqualification ng prosecutor, disqualification ng judge, interim release, tapos binawi nila yung interim release. Kaya sabi nila, wag nyo munang desisyonan yun. Tapos later on, binalik na naman nila, interim release na naman. Kasi alam nila na kung matuloy ang trial, wala talaga silang ebidensyang maipresenta sa ICC. Prubahan na wala siyang kinalaman sa JK at sa drug war. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Diyan naman sa Northern Mindanao, pasintabi ho doon sa mga nanananghalian sapagkat yung pagkalat ho ng pananakit ng tiyan sa naturang lugar ay nagbunsod na rin ho ng pagkalugi ng ilang mga establishmento dyan. Alamin natin ang kabuuang kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Apektado na ang kita ng mga negosyo na may kainan sa Cagayan de Oro City dahil sa pagkalat ng gastroenteritis sa lungsod. Ito ang ibinunyag ni Ray Talimio Jr., isang business owner at dating chairman ng MSME City of Misor Chapter. Ayon kay Talimio, bumaba ang tiwala at kumpiyansa ng mga mamimili bunsod ng pagtaas ng kaso ng pagsusuka at pagtatae kaya humina ang kita ng ilang kainan sa panahong ito. Nauna nang napansin ng mga negosyante na nag-aalangan ng kumain sa labas ang kanilang mga regular na customer dahil sa takot na makainom ng tubig na posibleng kontaminado ng maliliit na organismo gaya ng ibinunyag ni City Health Officer Dr. Rachel Delia. Muling nanawagan ng grupo ng mga negosyante na ang kaso ng acute gastroenteritis ay natala lamang sa 2 mall at hindi sa lahat ng kainan sa lungsod. In business in general is affected, no? Like kasi for example, like ngayon, people are now wary of eating, for example, in the malls named by the City Health Office, no? Ang situation ngayon, like say, it's not an easy thing
for example, to eat in the malls, to eat outside your home, or even having itong tinatawag natin na online na food delivery, no? Ang pahayag ni Ray Talimio Jr., isang business owner at dating chairman ng MSME City of Misor Chapter. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantalang Department of Agriculture tiniyak po ang tulong para sa mga magsasaka na naapektuhan ng nagdaang bagyo. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Rojas. Tiniyak ng Department of Agriculture na hindi mapapabayaan ang mga magsasaka na naapektuhan ng bagyong Opong sa probinsya ng Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Capiz Acting Provincial Agriculturist Raul Perez, nakahanda ang pamahalaang panlalawigan na magbigay ng ayuda sa mga magsasaka base sa lawak ng pinsalang iniwan ng bagyo. Kabilang sa mga ibibigay na tulong ay cash assistance at libreng binhi para matulungan sila ang muling makapagsimula. Ipinaliwanag ni Perez na ang mga nakapag-insure ng kanilang pananim ay makakatanggap ng kabayaran mula sa Philippine Crop Insurance Corporation. Samantala, tiniyak niya na kahit ang mga hindi nakapag-insure ay mabibigyan pa rin ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. Dagdag pa ni Perez, patuloy pa ang pagtitipon ng datos ng Department of Agriculture at mga Municipal Agriculturist Office upang agad na maiproseso at maipamahagi ang kaukulang tulong. Layunin ng mga programang ito na matulungan ang mga magsasaka na makabangon at muling makapagtanim sa kabila ng pinsalang dulot ng bagyong Opong. Rest assured no na meron mga dapat no meron tayong insurance no, crop insurance para sa mga farmers na affected no. Well, we're expecting na all the farmers na nagtanim ngayon have availed themselves ng insurance ng PCIC no, or sa aming calamity crop insurance sa probinsya ng Capiz no. At the same time, well, we're waiting no, kay it will be also the start of the dry season. May mga seeds na dadating no. I-distribute na no, and para sa next cropping na naman. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Matapos ang madalasa sa Pilipinas ay nakapinsala din ng malaki doon sa bahagi po ng Vietnam. Ang bagyong tinawag nating Opong at alamin natin ang nakalap na impormasyon mula dyan sa bahagi naman ng Vietnam. May balita ang Star FM Iloilo. Umabot na sa 13 katao ang kumpirmadong namatay at 46 ang nasugatan sa paghagupit ng bagyong Bualoy o dating Opong na dito sa Pilipinas. Dahil sa lakas ng bagyo, ilang bahay ang nasira. Ang mga kalsada ay lubog sa tubig baha at ang mga linya ng kuryente at mga puno ay nabunot dahil sa lakas ng hangin. Ilang mangingisda rin ang naiulat na nawawala matapos tumaob ang kanilang mga bangka. Sa panayam ng Star FM Iloilo kay Daisy Riboso, Star International Correspondent sa Vietnam, sinabi nito na tuwing binabagyo ang sentral na bahagi ng bansa, nagdudulot ito ng matinding pagbaha. Every time naman kasi na may bagyo, doon sa Danang, sa Central Vietnam, ay malala talaga yung doon, grabe yung baha. Tapos yung mga tao doon parang tulad din sa atin na yung situation na pag binaha. Palaging umuulan, like sometimes the whole day. Pero iba yung sa Danang Sa Danang, whole day sila na ulan doon. Especially pag rainy days. Inuulan talaga sila doon. Para sa Bombo Network News, it is Star DJ Charlie, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa bahagi ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ang ating mga programa sa pamamagitan ng ating Facebook Live. Sa bahagi po ng Davao Region, available ho dyan at masusubaybayan natin ang mga programa ng Bombo Radio at Star FM Davao.
sa Northern Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Cagayan de Oro, sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan, at dun sa bahagi ng Soc Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jensan. At sa mga hiligay non-speaking, para po sa inyo, Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin po sa may Mindanao area, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabomba ka-Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Perata for deliverance from calamities. Almighty nature, we have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intent, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible neighbors to those in need. Amen. Christmas, it's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas. We share the love. Mga kabomba ka-Star Nation, sa atin pang Christmas countdown, 86 days na lamang po at Pasko na. This Christmas, we share the love. The Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa ang Iloilo City Engineer sa office nagapahayag nga hindi overpriced ang 4.1 million pesos kabalor sang improvement sining overpass dira iya sa may diversion road sa distrito sang Mandurriao. Himalo naton ang dugang sining detalye sa report ni Bombo Hana Andasa. Bombo Hana sa report, please go ahead. Hindi overpriced ang contract cost sang 4,116,144 pesos sang improvement of overpass sa diversion road sa San Rafael Mandurriao sa Iloilo City Engineers Office Bombo Chama. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer John Burley Latwa, ang project engineer sa among proyekto iya ginapahayag na na-estimate ini sang maayo kag may price list nga ginabasehan ang office ang contractor isa pa man matukod ang ining proyekto. Sunod diri kay Ladwa, wala man ini sang delay apisan ang start date sa project billboard ang Agosto 11, 2025 apang nagsugot ang proper construction tini sang Setyembre 24 gid lamang bangod sa rason nga nagadepende kung sa contractor kag nagpamakalpa sang mga materyales. Base man diri sa impormasyon nga nakuha sa may City Engineers Office, magatapos ang among proyekto sa sulod sang 120 days nga may target date sa Disyembre 8, 2025 kag ang contractor man sini amo ang Stone Built Construction Services. Ang scope of work sa proyekto may 8 ini sila kay ang goal gid diri man sang among proyekto ang mapanami gid
ang nasambitan nga overpass. Sa una man diri sa general requirements, temporary facilities, temporary electrical system, upod na dira ang generator set nga gamiton bilang power supply para sa steelwork kag ang mga pag-welding kag ang mga pang-utod na dira sang mga salon sa ining overpass. Ikaduha diri ang signage, security and project site enclosure kay iniig pag-turn over man sa may General Services Office para man sa future maintenance kag pila pa ka mga activities diri sa nasambit nga proyekto. Construction safety and health program kag lakip man diri ang scaffolding sa safety precaution nga i-turn over man sa may GSO para sa maintenance. Ikatatlo diri ang roof and roof framing including painting works kag ang steel works ini upod na diri ang pipe mga steel framing para sa LED lights kag upod naman ang pinta diri. Tile works diri sa may salog niya kag sa mga hagdan, outdoor anti-slip decorative tiles including surface preparation, repainting works sa mga existing steel railings including naman diri ang surface preparation, plumbing kag ang sanitary, electrical work, surface mounted downlights kag ang LED strip light sa may nga suitable kuno sa tanan nga sahi man sang tiempo kasi either ulan or init o kung hindi ini maguba ang electrical work sa LED light. Sa ining walo sa mga scope of work na nagakalain-lain diri nga mga gin-allot nga budget nga nagabug-os sa 4.1 million nga sa may facilities ni sa may nagalapot sa 280,600 pesos. Construction safety kag ang health program naglapot sa 195,200 pesos. Ang scaffolding may 461,763,000 pesos. Roof and roof framing nga may 1.4 million pesos. Steel works may 659,044 pesos. Tile works na 412,689. Kag ang repainting sini including na diri ang mga existing mga steel railings na naglabot man sa 137,506. Ang plumbing kag sanitary lines man diri naglabot man sa 100,723 pesos and electrical works sa ining sahi sa mga tanyempo amo ang 450,000 pesos. So initanan man ang may tinutuyo gid nga mapanami diri ang nasambitan man nga proyekto. So ini 2023 pa ini original man na planuhan mismo kay ini proyekto ko man ni Mayor Jerry Pidranias na pagpanami sa ining nasambit nga overpass. But then sumungin lamang naumpisahan kag hoping nga tiang ini man magatapos mismo sa Disyembre 2025. Ipabati naton ang naging pahayag ni Engineer John Burley Ladua. Na-mention ko naman ang mga scope of works nga nadala dira, no? Hindi lang ni sa roofing, damo man iyang scope of works nga included. Kag na detailed estimate man namo na sa naka-arrive sa 4.1 nga estimated cost. Wala man sa guro sang parehas na kay every plano guro lain-lain man na. Hindi wala man guro na sang may makitaan nga parehas ang amo na. Kaya ang iban nga overpass lain man ang design niya. Ang pagwako sa parang nami man sa city. Sir, supposed to be may delay sa project, pag-implement ng project, sir, or wala? Wala man kay iya naka-contractor nga prerogative kung saan ko sila gid ma-start. Nakabaton man sila sa notice to proceed, siguro nang purchase pa sila mga materials nila. Pero ang importante da nga matapos nila on time ang ilang nga project as per contract duration. So balik na lang ko, sir. So bali, wala iya problema sa city, sa contractor to sir, nga subong lang na umpisahan ini pag-construct. Wala man kay naka-pre-construction man kami naka-meeting man kami na pagbato nila sa notice to proceed. Siyempre naga-prepare man sila sa mga kinanglanon pa nila ng mga. Para sa amon wala kay may estimate kami nga exact man ang quantity, may mga allowance lang allowable man kita nga ginahatag nga allowance. Kag ang
presyo naton may priceless man kami nga ginabasihan. Subong sir, pinaka-percent, makambalak kita, pinaka-percent subong ang naubran or naumpisahan na? Wala pa kami naka-evaluate gid kay ang fabrication nila sang process abi sa gwa nila gina-fabricate sa ila siguro nga bodega. Ang ila dito sa site kina-prepare lang nila nga mag-obra sila to enclose na sa kag-safety. Nabatian diri ang nangin na pahayag ni Engineer John Burley Ladwa, ang project engineer sa among proyekto Bombacham. All right, so roof and roof framing including painting works 1,418,170 pesos and 70 centavos. So far do muning pinakadako sila sang steelworks. Amo ni ang sa mga madako-dako gawa diri sa nakita ako sa ila sining scope of work sa Bombo Hana, ang electrical works pag nila 450,000 pero why gid diri na mention parte sa pagpakayo sa elevator no iniya para lamang ini sa roofing. Roofing, mga electrical system, tile work, scaffolding, tile works. Tile works nila pila 412,000. Non-slip ni anong malahalon nga sahi isang non-slip nga tile si butang diraman. Gin pamangkot pa nato si Engineer Ladwa regarding kung ano gin ang specific nga mga gamit on diri but then wala ini sa ibalo kay mismo sa contractor kuno nga nag-purchase and mismo sa mga nasambitan nga scope of work ang ginapahayag diri ang pwede kuno ang ining tile sa outdoor and non-slip same man sa ining electrical work nga pagamiton nga LED light nga pwede siya sa ulan o kung init so gabi ko na tuman ka init man sang aga Bombacham ang pagagamiton to diri that's why nga naglalabot sa amo sining sang amount. Kagti mas mayo pagid for the sake of transparency ano nga klase sang atop ni ang ilang ibutang dira kung patahumon ta nga malabot gid sa milyon. Base man diri sa perspective nila mismo man again na pamtang man diri asang ining proyekto daw wala gid rin na mention kung ano ang specific nga sahi sini ang brand. Ti amo nang luyang naton mahibaluan and daw madisagree man ako kay Engineer Ladua nga he made mention nga prerogative kuno sang kontraktor kung saan o siya ma-start. Sa pagka-intindi ko abi, may ara na sang notice to proceed mo. So hindi why niya nagadepende sa kontraktor kung saan o lang siya ma-start. Kag ibalibad lang nga namakal pa siya sang mga materyales. The mere fact nga may ara sang in-stipulate nga notice to proceed, therefore, dapat within that date, nga butang sa notice to proceed, ma-proceed gid sila Hindi bla? Amo gani Bombacham kay tinuwi nga ang notice to proceed na batong sa contractor August 11 mismo. But then the last week lang nag-umpisa gid ang construction. So ang mga nangin rason atin nag-purchase pa kuno and nagpasalo sa may pre-construction man kuno sila ang ining contractor. Tiyan mo nang isa sa mga ginalibugan sa ulo ta kay ang punto gani naghatag ani isang pizza para sa notice to proceed ti mapagusto lang niya ang kontraktor kung saan o siya masugod not unless nga ti medyo damo sang pangamigo or whatsoever dira ining stone built construction sa mga taga city government, taga city hall o kung sino dira nga munay makadeklarar siya kung saan lang siya kag pag gusto lang siya kung saan siya ma-start. Amo gani Bombacham kay ti abisan man mismo nga mga gin pala tagrisan contractor sa ila the reason why may mga pre-construction and plans naman
pag-receive ng NTP basta Yes. petrali nga construction. Oho, kag tiyan mo na aton sa ngalan man lang sang transparency ni kay amo man ning ginaduso mo sang pamunuan sang Iloilo City Government ni Mayor Inday Raisa dapat transparent ni una gani do duwa-duwa pa ni sila nga ipagwa ang details ini kay may ara kuno sang bangod sa privacy, no? Of which ngati daw tama kabalik-awot kay government project. Tapos may privacy siya. Do karadlawal mag-amo sadto ang istokada. But why nakabutang sa scope of works nga may mga equipment sila nga paggagamito, no? Kay base sa mga ginkonsultahan naton nga mga engineer, sinya ti ang roofing pwede gid ina ma-estimate mga around siguro mga tunga sa milyon, 500,000 or mambal kitabi mga 600,000. Ang sa non-slip gani nga tiles ni bisan granite pa kuno na di ang ibutang hindi ni siya maglabot kid sa pangkabilugan nga 4.1 million away pa ni nalakip diri ang elevator, no? Tuod nga pwede man masakaan pero may elevator nga nakaparti ni sir dira. Ang elevator ni sa madumduman ta sang turnover ni sa city government nagagana pa, nagaandar pa, mapuslan pa, no? Naguba man inisad to, ginbaklan bag-o gani, o milyon man to ang bilid, o 5 million sa pagkabaloko. Pagkatapos ini, subong guba naman kay isang June 20, kuno, naigo kakilat. Ano man ka di malas ni sang sahi, sang proyekto niya nga naigo gid siya sang kilat. So guba naman ang elevator. Hindi naman magamit ang elevator dira bombo Hana. No? So sa pagbutang pa lang sang mga non-slip tiles, sang roofing, magasto sang 4.1 million pesos. Oh. Ano kita do paminsar kita sang lawig amo gid sina kadako 4.1 million pesos gid. Amo gani abang bacham ang mga komento man diri sang mga publiko kay ti daw paligban nga 4.1 only the roofing, repainting abi kag pagpahamtang man sang mga tiles dira sa may hagdan mismo. But then pamangkot man diri kay Engineer Ladua kung ano ang plano diri sa may elevator, will it be included sa ining pagpanami improvement sang overpass, but then wala ini ko na madala kay may separate budget kuno ini momotsyam ang pagkakayo iya sang elevator na naguba. So may separate budget ba sino naman ayhan ang makapakayo sining elevator man mag-andar na dadayon kag magamit. Kay kung may makakayo sinang elevator dira nga makapila ka beses na nga naguba, gusto ko gid siya makilala bumbuhana. Bala mo naman guro purpose ko. Nagyuhom ka gidaw. Ang ina-imagine ko rin tsura mo sang inang yuhom mo blang daw may butsilingon. Kasi wala diri mo dala abi sa 4.1 do matsyam. Ibalo naton kung saan ko naman ini next nga pag-present nila ang proyekto. And ang rason man, wala inigindala sa may improvement kaya sa title pa lang sang project, improvement of overpass, but then excluded gali ang elevator nga naguba diri. Husto! Thank you again! Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. No? Sa aton sini nga mga kabombo. I think maga-provide man ining city government no? Kay ti nagapati kita nga
sa ngalan sa transparency mapakita sa city government pinagi sa kay Mayor Inday Raisa Treñas, no, ang iban pagid nga mga specification kay ti amo nang isa sa mga ano man mo luyag nga mangin kabahin sang later on ligasiya man sa pagpamuno ni Mayor Inday Raisa nga tanan sining mga bagay-bagay iya nga ginadiga para nga ti malikawan ang mga haka-haka kag haom-haom nga ti uay sang punto, no? That is why nga ti isa man ini sa mga challenge anong sahi sang atop, anong sahi sang non-slip sining nga tiles ang ibutang dira sa aton sining nga mga kabombo. And ining roofing, dala-bala ining duwa ka mga hagdanan sa kilid, no? Or sa magtimbang sining bahin. May ara kita diri nga nakita nga mambalaton perspektibo do some kind of a design, no? Matahom gid man ini siya sa aton sining nga mga kauturan sa nasambitan sining disenyo sang flyover sang overpass, no? Pero tiyan mo lang na nagapamangkot lang kita, no? Kung ano gid man bala kag nagapasalig man diri ang city government through Iloilo City Engineers Office nga indeed wala sang overprice sa nasambitan sini iyang proyekto, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti amo na kay ang importansya sini mas labing maayo gid nga maagyan mo sang mga kauturan naton para nga ini sila makapadulong sa may sa luyag nila sa ila sini nga destinasyon by sa paggamit sining nasambitan karon iyang overpass. No? Kay isa ini sa mga nakita man naton nga makabulig mga biyan bangod nga ti dingki mo kakita nga highway madamo sang pedestrian lane nga ginahalinan sang disgrasya, no? Sa aton sini nga mga kabumbo mas labi pagid kon may ara sang elevator ini, no? Nga para nga mas mangin masulhay ang pagpasaka panaog sang aton sini nga mga kabumbo dira. No, ti hulat-hulaton nato na kagatagan ta sang tsimpo sa iban pa nga mga specification sa nasambitan sini nga proyekto. O galing may pipila kita ka mga kabumbo diri nga nagapahayag nga daw bag-o lamang ini sila iya makakita nga kun sa diin may ara gani isang ginatawag sini bala iyang schedule, no? Sa aton sini nga mga kabumbo ining term nga ginatawag sini iyang notice to proceed, no? Ti kung notice to proceed nila Agosto pa nga subong lang ni sila iya nag umpisa, no? Sa aton sini nga mga kauturan anong natabo kay ti hambal engineer Ladua na makal pa kuno sang sang mga materials para nga ibutang dira ipakayo sa sining overpass sa aton sini nga mga kabumbo, which gati nakita naton kag sandig man sa aton sini nga pagpulupangisa pagpulupanghusisa kag subong man pagpamangkot sa mga mas naka-insindi sang madalom regarding sa sining mga pagpatigayon sa mga proyekto nga pananglitan may program of works kag notice to proceed kung anong pitsa dira sa notice to proceed nga nakabutang sa kontrata dapat amo man mag-umpisa. Hindi iya ngabot silingon nga notice to proceed mo Agosto 11 mo umpisa kay mo iya September 20. Kay ti namakal pa kuno sa nga mga materyales. Anyway, kung nagahambal ang City Engineers Office nga wala ini sang overprice, ti sa liga naton ini sila kay man kwarta ini sang taxpayer mo sa aton sini nga mga kabumbo, pero mas luyag pag naton may baluan sa liwat kung ano nga mga sahi isang atop ang ila sini nga gamiton, ano nga sahi isang non-slip, no? Non-slip tiles ang paggagamiton diri banwa nga all weather.
Para nga mahibaluan ta nga diri nagpadulong ang aton sini nga mga taxes. Kiti sa aton sini magkabumbo kung madumduman nyo pagani sa sining Senate Blue Ribbon Committee atong there was a time nga nahusisaan si Bryce Hernandez. No? Sinyati sa mga proyekto nung plastada dira para nga makaganar kamo. Anong sistema dira para nga kwarta kamo, munabi makapangumisyon kamo, makaganit kamo sa kunano na lang nga mga tinaga dira sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ting ginahimo nila sa aton sini nga mga tagpalamati, ginasunod man nila kung anong disenyo. No? Ginasunod man nila kung anong mga nagakaigo sining yara sa scope of works. Pero ang punto ni General Bryce Hernandez sa aton sini matagpalamati para iya nga makamani sila, para nga makakwarta sila, para nga makakomisyon sila, gina-mark upan nila ang presyo sang mga ginagamit sini banwa mga materyales. Sa aton sini magkabumbo, no? Ti kon sa ila sa mga Bulacan Group of Contractors mark up ang ilang termino sandig sa aton sini iya nga pagpurupamangkot sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang terminolohiya naman sini nga ilang nga ginagamit lubong. Tilang taon naton kag dapat idiga ini sa City Engineer's Office sa aton sini nga mga kabumbo agod nga mamatud-an nila nga hindi sila pwede mapaanggid, no? Sa sining mga kontrobersyal nga mga engineer sang Department of Public Works and Highways nga panglubong or mark up sang presyo para lamang nga makamani. Ginahimo kuno ining mark up, ginahimo kuno ining lubong ti siyempre sa aton sinimakuturan para nga bisan pa paano, no? Makabawi-bawi man ang mga kontraktor nga nagdaog sa sining bidding matapos nga ini sila ang gingus-aban na sang kung sino man dira ang dapat nga makakomisyon. Sa aton sini mga kabumbo. Di ang resulta sini sa mga proyekto suno pa kay Engineer Bryce Hernandez sa aton sini makuturan ti substandard tanan kay ti amo man gyapon ang design, amo man gyapon ang mga materyales, galing ginpamahalan lang nila, ti kon mahal, lagson mo na nga magsurusanto lang dira, pero hindi amo sina kuntani banwa. For example, ang isa abi ka non-slip nga tiles dira abi, for that matter, dira iyay butang sa bahin sa nga overpass nga proyekto sa nga city government. Ang isa ka panid sinabi butang naton 2 feet by 3 feet, no? Kwadrado na siya, 2 feet by 3 feet sa aton sini nga mga kabumbo or 3 feet by 3 feet para nga kwadrado gikitama sa aton sini nga mga kuturan, no? Ti ang guwae sina kon ang isa ka non-slip, isa ka panid sang non-slip tiles or tile, example lang niya, hindi nga mo gina nagabili abi karon sang butang naton 250 pesos. Ti mark upan ina nila banwa. Pwede na nga himuon nila from 250 pesos, no? Ibutang dira nila nga ang tagsa kapanid is 650 pesos. So pilagi ng ila sining maganit sa kada tiles or sa kada tiles aton sini makabumbo. Ti may 400 sila ti kung pila na kapanid sang tiles na, amo man sina banwa, ang ila sini iyang sarang makomisyon or makaganit or makwarta dira. Same as when sa atop. Kung pila na kapanid, amo man na dira, nagadipindi man ina sa pila kabilog or pila kapanid, ang ila sini nga i-mark up or ang ila sini nga lubong. Di kabay pa no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga wala iya sa mga mulo mark up, wala iya sa mga lulubong-lubong ni nga mga diskarte sa pagpahimo sa nga mga
proyekto diri sa bahay sa syudad sa nga Iloilo o nga iya sang Iloilo City Government. Kag mapamatud-an lamang ina kung idiga tanan-tanan sang city government. 29 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sininga pagpangalagad. Ang dalan sa idalom sa Ungka flyover liwat na naman nga ginpabumbo kay nag-usmod. Nagligad to, nag-usmod man ginpabumbo, ginkayo dayon. Thank you very much. Pero nag-usmod naman sumong. Libot silingon na naman may problema. Kag speaking sa flyover, nagkandak kuno sa soil test sa ganan flyover bla, dapat kuno mo sining manabat. Sunod sa kay Vice Mayor Hirotse sa Banwa sa Pavia. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdumon. Yari mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalikad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check naton si Bombo Brian Gonzales. Ino may kantanan sa liwat nga pagpabumbo sa nga mga motorista sa sining nag-usmod na naman nga lagyan dira sa may idalom sang Ungka flyover. Kung inyo sin madumduman nga nag-usmod man ni sa nagligad to, tigilayon man ini nga kaayo, subong nag-usmod na naman. Ay, ano na tabo sila diri man o kun basi iyang area na naga-usmod gin man bla sa aton sini mga kabombo kay tipilote gani usmod, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Check ta si Bombo Brian Gonzales sa iya sini nga report. Bombo Brian, please go ahead. Usmod kayo. Nagapadayon ang reklamo sa mga residente kag motorista sa porsyon sang dalan sa sang Ungka flyover nga nagusmod kag nagapabiling nga delikado kag awat sa mga umalagi kag nagatugas ang paggutok kag paghinay sang lakat sang trapiko. Pila ka mga ginapunto sa mga nagareklamo, Bombo Champ, amo ang mismo nga pag-usmod sining parte sang dalan kag ginakabalakan sa mga nagalabay. Nagalikaw ang madamo nga motorista sa among nga area bangod nagaumpok ang salakyan mo, ilabi na ko na matimingan o kung nagadali kag kung hindi ini matalupangdan. Sa karon na ginsimento na ang nagusmod nga parte kag ginahulat pa siguro ang curing period nga ginatawag antes sinita puson paagi sa pagsampaw sa nga asfalto. Sa karon may steel plates ang ginbutang bilang temporaryo nga solusyon apang ginakabig sa mga nagamotor kag mga motorista nga madanlog kag delikado sa gihapon. May mga traffic cones man ang Bombo Champ pero daw wala na plastara sang maayo. Nagapanawagan ang mga residente labi na ang mga ginikanan sa mga estudyante dira sa Maya Ungka 2 nga kunta ni mapadasig ang pagkayo agud malikawan ang peligro kag aksidente sa nasambit ni area. Yari bala ang pahayag ni Nelson Artaho, isa ka traffic aid sa tubang sang eskwelahan. Ano to ga Canada nagapag-ulan-ulan, naga-usmod sa atin, nagadamo ga reklamo kay mag-agin sa lakyan kanla, daw ka bam lagpok gumpok. Pero so far wala pa may na aksidente dira. Di jutayan lang kisa kan man dahil kan pagkatapos gin tambakan nila ka ang dakal-dakal. Oo. Dali ka todo ulan di gin kita sang nawasag ko babot may tubi ga Canada gin simento lang nila. Simento nila. Di subong daw medyo talong pa man parte sila do ay sila pala. Sa ano nila Sir Gin? Simento na. Sa saan na natabo nga nagusmod? Sa Bulugan Tata? Nagligad pa nga mga subong. Simana. Nagligad lang bulan. Oo, ligad pa bulan. Oo. Kasi inima lang nilagin simento mga ugos. Di daw ano ang epekto sila sa traffic dire? Daw ay man ito may kay nagko naman gaganaga naman. Lain ta nagligad to nga gaumpok na kagahod. Di subong. Pero medyo gusto kay siyempre ginbutang nila barikada no. Kag hindi man kan kay may nagagis babaw. May ara man nagagis. Hindi gid man traffic kita. Amo man lang na. Sir. Sambot kung ginuntatan man nila da kay may ginbila daw ginsimento nila pero ginbiyaan man nila da. Tani kwaon na nila kay daw isturbo da sa galagi. Isturbo no? Kaya mo lang nang makontay kay tani tapuso na nila da. Nabatian na Bombo Champ ang pahayag ni Nelson Artaho sa traffic aid sa Ungka 2 Elementary School dira sa area sang Ungka Pavia. Kung nakamotor ka, Bombo Champ, o kung nabiska nakasalakyan kapag ani, butang ta, nakapatrol ka, bino, o kung nagasakay ka sa Ertiga, bino, kinahanglan magit maghinay-hinay. Kaya may suga man, pero kung gabi duda kita nga dulog kay solar ining suga, may blinker man, pero kung nadasig dalagan mo pala, basi daw abi mo kipot-kipot, Bombo Champ, kag basi hindi mo matalupangdan ang sa dirang area kagat. Siyempre, magtugas ang aksidente.
Amo na Bombo Champ, padayon ang panawagan na sa komunidad para sa mas marasig ang pag-upra alin sa mga otoridad ang kaluwasan sa tanan, labi na sa mga kabataan, mga estudyante nga nagalalabay dira nagatabok amo ang prioridad kuntan. Why pili gali bisan ano lang iya nga salakyan imo kung mag-agi dira maumpok gid. Ay, ti ho Bombo Champ kung dasig Kung nagadali ka mga kunati. naka-Land Cruiser kabe. At kung biskan namin siya mo siguro Bombo Champ kay medyo talom ang pag-usmod makabatsag ka siguro gyapon sa undag. Oh, ti ko mga naka ano kabe naka mga bag-o ni lang nga mga pick up abe, mga butang tabi mga naka ano ka, mga naka Raptor kabe. At laban man naka-Raptor makita ta nagalikaw man kay naghimo ganito ang dalan mo left and right kay ginalikawan na sang mga motorista biska nakasalakyan pa. Oh, ako nang may Raptor man ko to bro, hindi ko di pagpagyo na. Mayo sinigyan guro takdan man sang non-slip tiles bla. May Raptor ko to, pila ka bilog Raptor ko to sa balay man. Do 3 ka bilog galing kinahigot kag nagapamalo. Ay, lain sagli ya. Naglibog ulo ni mo Brian. Anyway, ginsimintuhan na lang. Sino nagsiminto Bombo Brian? Makita na ton dira Bombo Champ nung may mga steel barriers dira iya ka Metro Pacific ni Iloilo Waters. Subot silingon nga may ginlubong sila dira nga tubo kag motoligad gintampok-tampukan ng nila sa dakal-dakal kag ginspalto pero nagluhob gyapon subong sinimintado gin nila ginsemento na nila. Yes, correct Bombo Champ. Ginsemento apang medyo madalim sa gihapon ambot ko anong ginahulat dira siguro sa pawan sang aspalto. Aha. All right. Anyway, So, maabtante ginang Metro Pacific later on sa aton man sini nga pagpangalaga. Thank you so much, Bombo Brian. Ina ang latest diri sa area sang Ungka, Pavia, Bombo Champ. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines. The number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez sa imo siniiyang balita. No? Dira sa area sa Ungka flyover duay niya katapusan ng issue di sa kaghalit nga tuga sining flyover man. Ungka pla na gani, no? Ang sunod na kabalita ganan. do tinumpok na yaw, no? Sa banwasang Pavia ang issue sa aton sining mga kabumbor ang halit hindi man ini mangin monument of corruption sa aton sining mga kuturan kay sa nasiling kanini Bombo Brian usmod kayo. Oh. Ti ayhan ang mga nagulusmod nga pilote sadto ginamonitor man isang Department of Public Works and Highways nga wala na sang pag-usmod kay ginagamit na subong halos sa tagsa ka matag adlaw ginagyan na dira sa aton sining mga kabumbo, no? Pero kung lang tahon mo amo gani nga may ginbutang to iyang atong narusdak man bla sa nagligad lang sini nasangit man to bla sa aton sini mga kabumbo. Tigin balik naman na nila na kayo na to subong. Di basi sa sunod sini nga mga binulan, pahilayo lang, masangit naman. Kayo guba naman sa aton sini mga kabumbo. Pero sa iban sini nga mga flyover, tinuway man gani isang vertical clearance nung agin pang butang. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Punang kilala ko pa siya, may flyover ta, motor lang man makaagi. Kung may sidecar, ibilin, kay hindi pwede, kay basi marusnak. Araw-araw. Speaking sang flyover, check tabla si Bombo Paulin, kay ginaduso karon sang Sangguniang Bayan sa banwa sang Pavia nga ang nagkandak kuno sang soil test sa sining aganan flyover amo ning dapat nga manabat.
tipila na dira iya katuig nga nagatiwangwang na dira kang hindi mapuslan. Ang hundreds of millions nga balor sang proyekto. May mga revision na gingagin patigayon, and this time, punduhan pagidliwat, gamit naman iyang kwarta sang pumuluyo, taxpayers' money, para lamang nga mapatapos ini. Oh, yamakon mo sina. Nagkalatuktukan, ginpang tubuan na sang hilamon, kag sa mga terminolohiya pa, may vegetation na. May mga lumot na. Oh. Ang huol, ang halit nga ginatuga, tinuig na ang pagsufrer sa mga pumuluyo, sa mga commuter. Oh. Subong pa lang yan nakapaminsar nga may dapat gali isang kasuhan dire. Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Dapat manabat o kung accountable diri Bombo Cham ang nangipat o kung nagpatigayon sa soil test sa bahin sang aganan over suno diri kay Vice Mayor Edsel Heroche ang kung banwa diri sa Bavia matapos ini nga nag-mayara sang propose na 285 million pesos nga dugang or propose para sa proposed budget na 2026 nga rectification kagab nabiling diri nga mga work repairs sa bahin sang aganan over kung sa diin kung mapatigayon kung maaprobahan ining budget sa first quarter sa 2026 magasuludan diri ang rectification and work repair Bombo Cham gintaas man diri nga ang 285 million is for jet grouting alone kaya bangod man i-priority ini siya dapat bangod kay kung hindi makabuoy mapatigayon diri ang jet grouting may posibilidad nga magusmod ang flyover kung hindi ini mahimo rason nga among ang i-priority man and for the amount of 285 million hindi man makapatigayon dira sa road widening sa ilalim sa flyover kaya kung ibungkalon or bungkalon na ini sa gihapon dumot siya kung patigayon ini jet ako ng jet grouting and sometimes dire suno kay Vice Mayor Heroche wala man dito makapatigayon dito ang kontraktor o kung may araabit sang mga design nga ginasunod dire kay ma-recommend lang man diri nagabase or I mean may ara man lang sang nagadepende man lang diri ang disenyo plano diri sang kontraktor kung ano ang ginhimo nga soil test diri sang or initial soil test diri sa bahin sa aganan over kasi subong nagapadayon diri ang jet grouting sa bahin sang tier 6, 7, 8 nga amo lang di subong ang mapatigayon nila tanyara pasang 20 nga nabilin kay 23 ini ka tier sa bahin ng sang aganan over yung subong ang ginuobra dira is ang tier 6, 7 and 8 pa lang ini siya kag tinutuyo na kung maaprubahan by the last month sa 2026 or first month diri sa 2027 may ara sang or may operational na ining flyover ining naga-feature nga 50 meter nga span pag intersection na design ini siya sang revision man bangod man sa duwa kaya differing soil test results diri sabihin ang muling din conduct sa United Technology Consolidated Partnership to UTCP and ang confirmatory test by the DPWH 6 so sabihin nagpakita there is some significant nga discrepancy sa duwa man ka test nga ginpatigayon so sabihin parehos lang man ini or ang sitwasyon niya dito sa may 680 million pesos na ang flyover so sabihin naka-experience siya sa vertical displacement due to soft soil kung diin natukod in flyover. So, posible nga tayo parehas lang man ang sitwasyon nila sa aganan flyover kung sa diin naman ang naging task by the Bureau of Design of the DPWH Central Office nila conduct sa soil test kung sa diin dito manubo diri ang ginbutang man abing piles or board piles dili mo siya mo kung sa diin may ara pa di dapat sa sobra mga 15 meters in siya bago siya piling jet grouting hindi pag-ini siya assurance nga bakod na ang pundasyon diri sa aganan flyover and then nagpahayag man diri si Vice Mayor Heroche nga nagpadala na ini sila sa resolution dito sa investigating body naging tuko diri sa presidente or ining ICI bumot siyang agad i-investigaran man diri ang flyover pero ang pahayag diri ni Vice Mayor kung government sa Pavia
nga bisan nagapadayon diri ang kaso unahon gid siya ang pondo nga matapos na nang ining aganan pre-over bahala na dira ko no kay patigayon may kaso nga patigayon ang importante matapos kasi initaan na lang din nila sa Manila abot na mapatigayon ini so far may ipadala pa din sila nga resolution appeal abot nga kung paano mabudgetan na lang ining flyover kay tigamay na lang man ini kuno appeal dito sa bahin man sa mga House of Representatives for the budget deliberation Bambo Champ. Bakit ba naton ang aton interview kay Pavia Vice Mayor Edson Roche. So ang additional sila nga 285 million sa sa jet grouting ni siya nga makaigo. So muna siya nga nag-request kita so muna pangabay naton kung gabay sa 2026 tani mabudgetan kay almost 5-6 years na kita nga sakripisyo sina na flyover sa aganan. So ang ginayo man to ni and hope and pray man ni hambal ni Assistant Director Al Proto nga tani mabudgetan no. So ang amon tani ang mga kaso na sigihon lang tani pero unahon lang tani mabudgetan patapuson lang ana pero sige ang kaso ay kami agano sa kaso nga kung sino man na miguan nga kontraktor no. So ang amon concern nga pinapangabay gid namon tani kay subong sugod ng budgeting sa national. So nagapangita kami resource kung sino man makilala namon tani sa babaw. So ngamon gani kinagin-obra ma resolution tani kami nga mga bulig sa budget nga mabudgetan na niyang 285 million kay tisambal ni aton director assistant director Al Pruto kay na tiway na budget for 2026 ang DPWH. So mo tong ginakulbaan gid namon. So mo to pamangkot ko mangina sa klaruhon ko lang siling ko assistant director kay naghambal kagina nga way na budget ang bilog nga DPWH for 2026 paano mo ni masiguro ang ginambal mo gina sa amon. So tingya hope and pray kasi amon may kami resolution pangabayon man naton nga congressman naton office nila dito sa babaw sa Congress nga sa deliberations ang budget for 2026 madala na lang tani ni 285 million kagamay man ni tani nung ilatag ginahambal ni Alfro daw 81 million na lang siya kuno nabilin nito nga sa portion daw 81% na siya. So ang nabilin to kay na daw 200 plus lang so hindi ko kano exact gina. So 200 plus na nabilin sa budget kay shoulder niya gyapon sang kontraktor ang remaining nga way matapos. National siyang nag-test. So amo man di ko man kuton ginamon di ang regional way mas last say di kay sa national kami natudlo nila sa amon. So depende naman kung sa babaw pero nga amon diyan kami nga kasuhan gid ang kasuhan kay kanugo no mukha na ang people's money ni siya. Ang una-una ang gid siya ang nag-contract sang soil test. Actually ang pinakasala di ako bilang engineer ako man civil engineer. Why man itod sa labton ang mga contractor sa Taytay kasi di kiti ko nanong yatag sang plano sa ila amo man ila nga sundon. So ang designer amo man kung ang designer mga taga-national man kung ano man ang resulta sang soil test dirain na ba siya ng iyang nga design. So nag-design siya nga mo ni nga stala sa 24 meters. So galigin test liwat at pa sa 60 to 55 meters pang kadalawang pinsa lang mga doble pa kada postita ni So muna actually kun ako gid ang disaan na ya sa soil test amo gid ang pinagid ni kataas gid nga misala kasi ni soil test dat amo gid ang pinagid ka critical nga sa nga flyover. So ang resolution na padala na nato sa babaw so duwa to ka resolution investigate kag ang kun ang budgetan ninda tani kun pwede mabudgetan this 2026 nga appeal nga at least mabudgetan para matapos kag makasuhan gid antud sinong makasuhan gid tani kun nga amo ni natabo sang duwa ta gid na isa duwa gid ka flyover ungka kag aganan gid. Si Vice Mayor Edson Roche sang Banwasang Pavia Bombacham. So mahulat pa diri sang pamangkot Bumbo Pau nga subong lang. Ang bugani ang kung dapat kung ang kalayuhon gid bali kumbaga ang budayon na siya or budlay na siya i-repair Bombacham kay kumbaga di ba may solution na lang ining ginoobra especially ning jet grouting kay revelations ni Vice Mayor
Hirotse, 60 meters dapat ang itest. Ang gintest, 22 to 24 meters lang. 24 meters lang. Wow, sus Maria Kagusip. Sobra sa katunga. Kakurul ba na niya mag-amo na niya Bumbo Pauline? Exactly. Subong, hindi na niya madala sa jet grouting. Ang pilot, ay sus Maria Kagusip. Dapat sa gani ang pilote din Bombo Cham kiti balay Manila kay engineer man sila pero tani before ini man gin patukod pa ang ining flyover do agin noong kagamaganan gin pa siguro gin man tani or kung ano ang type of source ugaling i-considerar taman Bumbo Pau ining mga i-relate ta sa mga buyagyag sang pila ka mga kontrobersyal nga mga engineers tubla. No? Ngati magluwas sa mga engineers, buyagyag man sang pila ka mga kontraktor, no? Ngati may mga obligasyon, may dapat nga hatagan, may amusin to, may mga lubong. Ining mga kontrata for a specific nga activity para nga matigayon ining nasambitan karon iya nga proyekto ti laban-laban pati ang budget kung tani nga napartiniser sa ila no nabuhinan pa so why sila sa mahimo kunti paigo-igoon lang kag ang 285 million kung maaprobahan sa ngalan abi bubupaw sang pagdiskusyon lamang hindi man gid amo sini pero diskusyonan ta lang bala gin-hire ko ikaw nga takson mo or ikaw ang ma-soil test abi, takson mo ang pinakadalom, labuton mo ginaang pinakatig-ato, no? Para nga may balasihan kita sa paglubong sang pilote. Gin-budgetan ta ka 100 million. No? Amo nang budget abi. Karon sa aton sini nga mga kabombo, kung ano man diri nga mga plastada or whatsoever pamaagi, ang punto lang sinibanwa, ako yan nagapati nga hindi na ni bilog nga 100 million ang ibayad sa nakatuka para iya nga mag-soil testing. No? Most probably, kung ipaanggid tani sa mga transaksyonan ay may mga obligasyon, may mga lubong, may mga amusini, no? Ang nagapatigayon pa, magusab man 5%, 2%, 15%, diba si pati ang budget para sa soil test, no? Imbis nga 100 million, basi kung 30 million na lang niyang bilin. Ti maginansya pa dira ang kontraktor. Buhina niya 10 milyones, 20 milyones na lang. Ti 20 milyones na lang bilin nga pundo sa trabaho nga pang 100 million. Ti anong ekspektaron mo, Bumbo Pauline? Exactly. Oo. Sus Maria Kagusip. Bot silingon makatalagam ini bisan amula na sitwasyon niya subong kay way gali niya malabot gitong ang pinakadalom to sining pilote may sobra katunga pa nga dapat dito na siya maglubong gid. No? Di amo ning sitwasyon niya subong sus pahilayo lang. No? Pahilayo lang kay basi gulpiada lang karon di ko na ma-imagine na tumayog o kung anong plastada kag magkalalusod ay sus Maria Kagusip pahilayo lang, no? Kag tiyang pamangkot ko sa sangguniang bayan sa Banwa sang Pavia nga subong lang kamo nakapaminsar nga magkaso, no? Sa bahin abi ni Vice Mayor Biboy ni Vice Mayor Hirotse kay ti sangguniang bayan sadtong mainit gid ang amo sini nga isyu ang permita diri ma-interview, permita mabatian si SBP Trimañez. No? Ihatagan taman sang let us give credit sa where credit is due. No? Ti siya man lang tumabaka sa unang magreklamo. Ti ang iban niya nga subong lang sila nakapaminsar nga dapat may kalasuhan gid man gali. Pau? Actually, kuno Bumbo Cham nagpasara ini sila sang resolution and nang ito napadala dito sa bahin for the investigation. Now, nagkapila man sila na magpadala sa lahat diri sa DPWH Region 6
And pila pa ka months after sila nakasabat. And ang mo to kagapon, nag-upod sa session bilang resource speaker diri si Engineer Alfruto, Jose Alfruto, Bumucham, ang Assistant Regional Director diri sa DPWH Region 6. Amo pa lang to kuno naka-respond sila ang DPWH after several months. Tapos ang balang-alang sang Assistant Regional Director nga pangamuyuan ta na lang ni. My goodness. Namagani. You know what? Waay kuya ginakadlawan ang terminolohiya nga orang ang buluhaton nga pangamuyuan ta na lang ini. Yes, dapat naton pangamuyuan. Pangamuyuan ta ano? Nga ang mga nagaagi dira safe, ilikaw sa anuman nga hindi maayo sini nga hitabo. Pangamuyuan naton nga ti mag-abot ang tsimpo nga nagakadapat na gidman nga sukton ang mga tao nga sulukton sa sining nasambitan karon iya nga monumento sang korupsyon. Sa aton sining nga mga kabumbo. Pero ang punto nga kay kumo wala na sang budget for 2026 sa kun ano man nga sistema plastada dira pangamuyuan ta na lang. Daw kasubong niya nga daw hindi na eksakto. It's not proper. No? Nga gamiton ang mga tinaga nga pangamuyuan ta na lang ini. No? Di ba bumbupaw? Na mangkot man kailangan ni Bumbucham kung what's the assurance nga mauti kung matapos yun manining aganan flyover, anong assurance nga makalabay tanan nga salakyan sa babaw sa flyover tiyang badri ni Vice Mayor Roche do hindi pag-libere din nagkadlaw lang siya gari Bumbucham kay gambal nga hindi pa ni assured nga makalabay tanan kay total parehas sila manining sila sa kung flyover gali ka kinanglan sa intensive jet grouting Bumbucham. Magamit gid man naton ining ang aganan flyover. Manguta ko kung paano kag sano. Kung i-take over na kita sang mga apes. Kagagawa sang Iloilo, Planet of the Apes. Kay ti ang mga apes na mahilig nang magtaklas-taklas mo. Why man to ang mga apes ni, why man niya gagamit sang slakyan, motorsiklo kun ano. Kabayo man to ila na sakyan niya kag lukso-lukso saka-saka ti matamat na mga balagon gatulubo sa aganan flyover, di ba? Ti pananglitan yung mga magabot ang tsimpo nga take over kita sang mga amo, ti siguro pinakamapinuslanon ini para sa ila. So, when si Mandri kung ano man dali or mag-respond man dali gilayon, ang ginahiyo man dali nila sa ICI nga ibisigaran dali ang aganan flyover and at the same time appeal natin kung madalagid man ining proposed 285 million additional dali sa pag-construct ng aganan flyover sa Macham. ICI? Ay. Well, good luck sa ICI. Nang incredible man lang ICI bangod sa kay Mayor Benjamin Magalong Pero kay why na si Mayor Magalong dira sa ako niya nga opinion, no? Kagati siguro damo man na nagapaminsar sang kasubong sini, may bilin pa bala nga integridad ang ICI bumbupaw. Kasi independent kung tani mo, but when si man kung ang kilala ko pas babaw, kung ang kilala ko pa gani is babaw to. Total tinudluanay naman lang tani. Sino nagsugo sa inyo nga mag-amo ka mo ni? Galing sa taas. Ang information ko galing din sa taas. Anong sabi ng kilala ko galing sa taas? Wala nga ang opisina yung ICI na yan Wala nga ang staff yung ICI na yan Good luck, ICI. So, tanawin ta, ati hindi yung mga Ilonggo nagsasalig man nga matapos. Ito ang problema sa trapiko. Ang muging ang nagiro ulo. At the same time, ang safety man sa mga nagalabay sa bahin man sa agaran flyover. Dala na lang kung ka-flyover ba mo siya. Tiway man tutupa ang hambal to sang pilo Ilonggo kung ang kapwa Ilonggo ya hindi gusto mag-suffer. Why man tutupa? Bla? All right.
So, dugang man sila mga information is may ara man update and banantayan man diri kay ibando wala naman sa libat hopefully ano man yung route man sang mga Ilonggo, Pambachami, si Bongo Pauli Digital de Pagora, and this is Bongo Radio Philippines, your number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Sa Department of Public Works and Highways, hindi ko lang pagambal kung sa region office or sa ICDO. Basta may kilala ko da nga may damo siya materyales kag kung kinalan mo ng materyales do pilato do 3 pesos ang kada isa, pero kung sa iya ka mabakal imo na city, so 4 gid iya. Di kung mag-isa ka magatos na, di 700 pesos man. Kung magdamo-damo bingin ang lan mo sa kamusin na kabagay, maglabot na sa milyon, di milyon man income ay. Good luck sa negosyo, kabay pa nga magmayuhan ang kabuhi mo. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan na masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025. Ang October 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay gahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamang in safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado, sa concert at plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban. Ang iga-paraffle sa masuki
sang Plaza de Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus, wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara napahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Mayong hapon sa tanan, 11 minutos, makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, Tuesday edition, bado huling ilbimbo na para sa bulan sang September. The 30th of September, last day para sa sining bulan 2025. How many days to go before Christmas? Let's check.
Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Mga kabombo, 86 dias na lang. 86 days before Christmas. Getting exciting. And today, balikay kita para sa mga letters nga aton nga igidulong sa inyo sa sining hapon. Salamat gid sa aton dira nga mga maukod, nga mga tagsulat, letter senders naton, and especially thank you sa aton gid nga never ever nga naga-absent every 2 to 3 diri sa Kahapon Lamang program. Salamat gid wherever you are. Thank you so much. And again, I'm reaching out to you basta may ara man kamo dira nga mga istorya, especially those nga listeners lang until now. Uy, ka-exciting bala kung mga letter senders man kamo, especially when you already hear your stories being read on air. Sige, basta may ara ka mga luyag nga i-share, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat. And then ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's go straight sa pagbabati sa inyo sa ato ni ambanon for today. This is from Jose L.G. Fuentes. Uy, sa mga nagalayo ay dira, this song is for you. LDR, Long Distance Relationship. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghubay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dalar. Bisagod sa opiyong, ako gyud ang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andamag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
Jose LG Fuentes, dapat strong gini ka mo yung adungan, no? Kon LDR, ang whatever that is that you have. 18 minutes after 2 o'clock. Happy Tuesday sa inyo tanan mga kabombo. Today, magabasa kita another set of letters para sa inyo. Unahon ta, ining something from In B sa iyang episode, Trust Him. My dearest, Tita Regine. My friends, do you know that sharing is an enjoyable undertaking? Now, let me share with you in Psalm 91, verse 11, "For he shall give his angels charge over you to keep you in all ways." Today's message, God knows you're tired. He knows you're trying. Trust Him. He will make a way when there seems to be none. Mayong hapon gid sa inyo tanan, sa tanan nga mga miyembro and staff of Bombo Radio Philippines, sa kay Tita Regine, sa mga fellow active letter senders ko, mga added listeners and lovers of this enlivening program. Abi ninyo, lingawon ko anay kamo, sang kasosyo ni Mang Carlo sa negosyo. Ginbudlayan gid si Mang Carlo sa pagsarig sa iya nga kasosyo sa negosyo. Permi gid sanda imaw kung mag-deal sang tag 30, 40, 50 sacks of rice sa tabok nga syudad kag probinsya sa Western Visayas. Pero may mga panahon nga hindi gid malikawan ang mga shortcomings kag kapaltahan sang kada isa ka tao. Tungod kita, tao lamang. Isa sadto ka adlaw, gulpi lang ang naglain ang pamatyag ni Mang Carlo kay gina-high blood siya. Kag may mga urgent calls ang mga suki nila sa tabok nga mapadeliver sang bugas. Hindi gid magpasarig si Nanding nga iya ka sosyo nga mag-deliver sang 50 ka sako sang bugas kay basi itulis siya kag magsala pa sa pag-isip. May kahangawa siya magbitbit sang dako nga cash kag may kahadlok kung basi magsala siya, hindi gali sala na, kundi nga magsala. Okay. Basi magsala siya sa pag-isip. So amo dia ang importante nga rason kung insa nagabaribad gid siya. Nadlok siya. Way sa pagsarig sa iya kaugalingon, kag kulang sa pagtuo kag pagsarig sa aton mahal nga Dios. Gani ginpangabay niya ang iya bayaw nga pulis nga updan siya sa iya paglakaw. Kag dayon, ginpahanumduman ni Mang Carlo si Nanding, kag ginpamangkot, "Nanding, nakabasa ikaw from our daily bread? Never to say no, or never to say can't." Actually, si Jen na bata nga wala sang mga legs, kag ginabandon sa hospital. Yet, she says being put up for adoption was a blessing. So, yun pa-adapt. "I am here because of the people who poured into me." Ang iya nga adoptive family nagbulig gid sa iya to see she was born like this for a reason. Gipadako siya to never say can't. Kag encourage gid siya sa tanan nga mga pursuits niya, including becoming an accomplished acrobat and aerialist. Siyudang mo siya mga challenges nga mga napang-encounter with an attitude of, how can I tackle this? Paano ko niya tubangon? And motivates others to do the same. Ang Bible nagasugid sa aton sa mga istorya sa madamo nga mga tao. Si Lord nagamit, who seemed incapable or unsuited nga mga tao for their calling. But God used them anyway. So Moses is a classic example.
Sa gintawag siya ni Lord para nga i-lead ang mga Israelites out of Egypt, modo mong hindi siya, no? He balked and protested. Siling niya, I am slow in speech and tongue. Pero hambal ni Lord, who gave human beings their mouths, who makes them deaf or mute. Hindi bala ako ang imo nga Diyos? Now go. I will help you speak and will teach you what to say. So si Moses nagaprotesta sa gihapon, God provided Aaron to speak for him and assured him he would help them. So like Jen and like Moses, tanan kita, no? Ari kita diri sa kalibutan for a reason. And God graciously helps us along the way. He supplies people to help us and provide what we need to live for Him. Kung ikaw feeling mo incapable ka man or ill-equipped ikaw para sa isa ka task or role na you felt God calling you to fill, so paano ikaw ginbuligan sa Ginoo? Nevertheless, she prayed unceasingly. I'm so glad you didn't leave me here on this earth to do it all on our own. So thank you for your love and guidance and the people you've placed in my heart or in my life. Tita Regine, sa pagpadayon ko, sinanding na challenge gid. Kay iya ginhimo nga inspiration ang ginistorya ni Mang Carlos sa iya. He courageously accepted the challenge without any hesitation. He contacted the Lord, talked to Him seriously, and prayed a night before his delivery. So, nangayo siya, nangamuyo siya sa Ginoo sang protection from bad people and evil spirits. Overcome the challenge with faith and trust in God. Hence, nabatyagan niya gid ang presensya sang Ginoo with much confidence sa iya kaugalingon that the Lord is with him, ara gid sa iya. The Lord will guide him, will teach him, will help him, and will protect him from dangers. Nagkooperar ang tiyempo. Kanami isang panahon, dawla na ang dagat. Katawhay sang ila pagpanaw. Kooperado ang mga crew, kag mainamiguhon ang mga tao sa barko. Naintindihan na ninyo kung daw ano magbulig ang Ginoo sa tao. Now, I'll tell you another inspiring story to show our trust in God. Hindi maibitar, kita tanan, may kahadlok gid. Nabatyagan man ninyo siguro di sa inyo kaugalingon when you're afraid from Judges 7 verses 8 to 15. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." May ara ako medical check-up scheduled, and although I'd had no recent concerns, though hindi ko feel, ang pagkadto sa doktor, I dreaded the visit. I was haunted by memories of an unexpected diagnosis long ago. Samtang abalaan ko man that God is with me and I should simply trust Him. Pero sa gihapon, ginakulbaan ako. I was disappointed in my fear and lack of faith. Kung ang Ginoo aragid man matuod sa akon, why was I feeling such anxiety? Then, isa kaaga, I believe He led me to the story of Gideon. Ginatawag nga mighty warrior, si Gideon makinulbaon man. He was fearful over his assignment to attack the Midianites. Although ang Ginoo nagpromesa sa iya sang presensya sini, kag kadalagan sa kay Gideon. Still, he sought multiple reassurances. However, ang Diyos wala man naakid kay Gideon sa iya nga fear. For his fear, gin-intindi sini siya. So sa gabi sang pag-atake, ginpasalig niya si Gideon sa liwat, sang victory, even giving him a way to assuage his fears.
God understood my fear too. Ang iya reassurance naghatag sa akon sang kabakod, kaisog to trust Him. Na-eksperyensyahan ko ang iya nga peace, knowing that He was with me regardless of the outcome. Sa ulihi, ang check-up ko was uneventful. Meaning, mayo man ang result, no? So we have a God who understands our fears and who reassures through the scriptures and the Spirit. Kabay i-worship naton siya sa may pagpasalamat, just as Gideon did. So ano nga mga fears or challenges ang ginapangatubang mo? How does it help to know that God is with you and wants to help you? Dear God, salamat gid for not condemning my fears, but sa always nga pag-reassure sang imo nga presensya. Help me to turn to you when I'm afraid and to learn to trust in you. Trust the Lord with all your heart. Isa man daya katiriman-an naton kung kita nahadlok tungod kulang kita sa pagsarig kag pagtuo sa Dios. Hindi sa tanan nga oras kita may kaupod. Maabot gid ang panahon nga ikaw magaisahanon kag dapat ikaw hindi mahadlok. Insa kuno, ano ang kahadlukan mo? Ang imo man lang anino? Kaghulag sa kortina nga gintukyab mo? Maskin waay ikaw it nakita nga dyan ang Ginoo nagabantay siya sa imo. He is a spirit who watches over us with the warmth of His unfathomable love to cover us and protect us every now and then or every hour, every day of our life. So let us always keep in touch with Him. Kay bangod siya ang aton Diyos, ang aton Creator, our Protector, kag aton nga Savior. We must praise Him and must be grateful to Him for the precious gift of life He bestowed upon us and everything we need to survive. Kagja duman, Tita Reg, nadumduman ko si Mari Esther, nga tama, gid ka mahinadlukon. Madalagan, nga way kuhaon kun kibuton. Sala pa abi, ti doon na namian ang mga nakakilala ka na magsunlog. Hambal ko, ayaw man ninyo pala bihi o kun patami siya kasunlog. Kay ba abi ninyo, nagaparamugnaw na siya. Basi karon ang ginari, bit-bit na nga kuron, ana ihaboy. Kag kun mahaboy na ran, mabuka. Ti ano dulang ang iyalutuan sa iya isda. Ahay, maluoy man kamo. Piragid ang sunlog nga makaharakhak it kadyot, kag untaton dayon. Kay hindi man maayo. Kag waay pagid siguro kamo na kahibalo. Abi ninyo sa pagkamatuod. Sa darayan mga dia kasunlog sa sala, bantayi bala. Hindi ka lang kadia kamaan, magsala-sala ka man. Maskin isulat nyo ran sa bato ang ginhambal ko. Daw kilala man ninyo si Daday? Hindi rin tana sala sa una, pero sa sige na kasunlog sa sala, subong na sala na siya. Kag siya naman karon ang ginasigi kasunlog sang iya nga mga kilala. So mga fellow KLP lovers, kung ma-recall ninyo ang kanta nga, My Love Will See You Through, sa stanzas nga, when friends turn their backs on you and you're so helpless you don't know what to do, I'll be on your side to comfort you. My love will see you through. When the road seems so long and endless and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. Tita Regina, ang mensahe sa sininga ambahanon has given us enough courage and strength to continue our way to reach our goal, for God's love will help us realize our dreams to come true. I hope nag-enjoy ka mo, kag naka-earn man mga moral lessons integrated sa sininga episode. So thank you so much again, my dearest Tita Regine. May the good Lord shower you with the best guidance, knowledge, and wisdom to trust our gracious, merciful, and loving Lord, God Jesus. Sincerely yours, in B, sang Iloilo Province.
You are right, NB, no? Let's trust Him. Let's trust God. And let us not rely on our own understanding. Diba? His ways are always better than our ways. Kanami isang imong ginbili na naman sa amon sa sininga hapon. So, salamat, Gid. And salamat man, no? Hindi lang yung isa ka episode ang ginasend diri sa ato ni NB, taglima na ikabilog. So, ginapang amat-amat lang natin ini. Salamat Gid sa liwat, NB, sa imo gin-share sa amon this afternoon. Oy, hello dira ha, sa kay Bloom, sa kay Daday. May Daday, madingin mention sa story, takag si Rose, bago pa matigid sila. It's high time ha, magpadala mo sa mga istorya nyo diri sa KLP. Salamat, Gid. 33 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program kaupod si Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malim kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for September 28 to October 4, 2025. Ang October 3, among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal, pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga mga baton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa October 3, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Retro Band kaupod sang ila great selection of old songs. Ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great and exciting musical show this October 4, Sabado, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plazwala di Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban. Ang igaparafol sa masuki sang plazwala di Iloilo. Sa Oktubre 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAN Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yun, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SAN Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAN Liniment Oil, gawa ng SAN Marketing. Inot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot. 28 ang ato nga oras, proceed kita sa susulat ni Lola ang Taring. Maayong hapon gid sa inyo tanan, mga maukod nga mga listeners, mahal kong letter senders, sa makatapos ang bombo, mahal kong Tita Regine and family. Taos puso nga binabati ko kayong lahat, kabay ara kamo sa maayo nga sitwasyon sa inyo nga health. Subong medyo nagakurog-kurog ang akon nga mga tudlo sa pagsulat, Tita Reg, pero ginapilit ko nga magsulat. Iti gusto-gusto ko nga i-share sa imo ang akon nga nabatyagan nga kalipay, kag ang akon nga masayang puso't damdamin nga ginabatsyag ko sa subong. Tita, ang ako nga i-share sa imo nga hindi ko ginapaabot subong ang may hinablos ko nagkari kaina kag madamo nga groceries sila nga dala sa akon. Pala mo tita, sadto, galit-galit sila sa akin. Tungkol sa aking kasaysayan noon, nagalit sila kasi ginahikawan ko kung sila nga wala man daw ako nakapa-eskwela sa ila. Tibala mo tita, sadto medyo mabudlay ang pangabuhi nila. Kag subong, manggaranon na gid sila. Madamo sa mga salakyan, mga magagandang bahay. So tita, pasalamat gani, no? Ginahatagan sila sang aton nga mahal nga Dios sang manggad kag sang kaunlaran. Damo ang mga hutik-hutik. Ngati amo na nainit sila sa akon. Titita kung sa bagay, ang mga sulat ko o kung mga kasaysayan ko sa do, wala man yan ni isa ka pangalan nga ginamention, kundi nga ginambal ko lang. Nga wala ni sila naglingon sa kanilang pinanggalingan. Gani tita, nagsulat gid ako ng sagot noon, sulat ng kapatawaran. Siguro tita, baka nalaman nila ang aking sulat ng kapatawaran. Tita, maling akala nila sa akin. Gani tita, parang nabubura ang sugat ng aking puso at damdamin sa ngayon kasi okay na ang pag-uunawa at pagmamahal sa bawat isa at sa aking mga pamangkin. Tita Regine, pagkahapon naman, may nag-abot naman nga may dala nga madamo nga mga groceries kag may 1,000 pesos na ginhatag sa akon sa isa ka very thoughtful, very loving ko nga hinablos sa abroad. So salamat gid sa ating poong may kapal, baw sabay-sabay dululungan ang grasya nga ginhatag sa akon sa sini nga adlaw. So malipayon gid ang akon nga kasing-kasing, hindi no sa mga groceries, prutas, kag kwarta nga akon nga nabaton sa subong, kundi nga nalipay gid ako bangod ang kaugot nga ara sa akon nga tagipusoon nagakadula na. So mahal na mahal ako talaga ng puong may kapal. Napakabuting pakinggan sa kanila, hambal nila, Auntie, sa tanan ka mo lang mag-ululutod, ikaw ang pinakamaniwang, pero ikaw lang ang buhi sa subong. Tiyamba ko sa ilang ati, planggagi ko yan ni Lord. Kag wala man pundo no ang iyang paghatag sang iyang pagsalig sa akon. So mga muyo lang kita permi So amo na gani nga buhi pa ako tubtob sa subong. Tutubtob sa subong, mahal na mahal pa rin ako, abi mo Tita Reg, ang akon nga mga dating pupils at mga co-teachers ko man sa itong naglipas na panahon. Ang galit lang sa akin noon, ang mga guro sa grade 6 sa Central School, kag sa barangay school teachers. Tibalan mo tita, nainit sila sa akon, kaya sobra ko no ako ka-istrikta when it comes to checking of our promotion reports. Balan mo, basta makita ko ang erasures, hindi nagatadlong-tadlong ang pagsulat,
may mga pilo sa kilid sang report on promotions ay ginapaliwat ko na iya wala ako gina-check o ginabaton. Gani madamo ang nainit sa akon kay tama ako ka istrikta when it comes to neat and clean, correct, and additions, subtractions, kay divisions sang ages sa mga pupils. Balan mo tita, may erasures, may pilo sa kilid sang reports, ginapaislan ko sa mga grade teachers. So amo na ang ginakontra ako, ginachismis ako nga sobra pa ko kuno sa amon principal kag sa district supervisor. Tisiling ko sa ila, I am just working my own job. Kay ginasulduhan man kita sang gobyerno para mag-ubra kita sang husto. Tita Regine, kung may MA units ako sang panahon nga naging district coordinator ako, siguro madamo nga mga lugar or provinces ang ako nga nakadtuan. Pero wala ako nag-attend kay siling ko sa among district supervisor nga siling ko, sir, hindi kuya luyag nga mag-PPP. Pungko, pamati, pauli. O pungko, pamahaw, pauli. Dita palangga ako sang amon principal kag district supervisor sang una kay matutom ako sa bisan ano-ano nga obra nga gina-assign sa akon. Dita balan mo, basta may obra or chairmanship nga ginahatag sa akon, ginadedikahan ko gid nga neat and clean kag correct, walang erasures ang akon obra. So mo na tita, no, ang akon di ginaobra sang una. Permi ako gani ni ginasilingan nga daog ko pa kuno ang calculator. Wala mo tita, freehand solving. Wala ako yung nagagamit sang calculator kung nag-add, divide. Ako sang ages or mga edad sa mga graduating pupils sadto. Madamo nga mga co-teachers ko nga medyo tamad na tamad nga magturo noon ay ginapabasa lang ang mga pupils silently. Copying method. Pagdason nga adlaw, tagaan lang test ang mga pupils without explanation. Wala pag-explain sa ila ang leksyon. Tungod nga hilig magbasa sang pocket books. So may isa ko co-teacher man nga method of teaching ni tita, copying and copying without proper explanations. Kag tagaan lang test ang iya nga pupils. Amo na gani tita, parang ginatunto lang ang gobyerno. Sa karon nga panahon, madamo nga mga pupils ko sang una, mga professionals na nga nagasiling nga ako kuno ang idol teacher nila sang unang panahon. Wow. Kung mga batian ko, mga komentar nga ini sa mga pupils ko sadto, syempre tita nasadyahan man ako, no, nalipay man ako. Sa sabong, may edad na gid kita, pero maririnig ko sa bulong-bulungan nga ginapuri o ginadayaw ako na. Ginadayaw ako nga isa sa mabuot, mabuting magturo sa lahat daw ng mga guro nila noong nakaraang panahon. Ting akon pagid nga nadumduman sa subong ang prinsipal na sermon ni Monsignor Militon Oso sa misa niya sa Haro Cathedral sa itong mga nakaraang linggo, and I quote, na ating ugaliin ang principle of giving and taking. Sabi niya, when you give, you take, and when you take, you give. Tita, nangyari ito sa akin. Ang aking mga pamangkin na hindi ko ito nilungan noon, siya pa ang nag-aalala sa ngayon. Buwan-buwan, gapadala pa sa akon sang bulig. So lastly, ari akon nga love, kisses, and prayers sa imo tita, kag sa bilog nga family, kag sa tanan nga mga loving co-letter senders ko. Lovingly, Lola Amparing. Kag PS, tita, ako na lang sugpon diri ha. Ang isang kasiyahan kong natanggap sa ngayong araw ng August 7, 2025. Ginpatawag ako nga magkadto sa Office ng Senior Citizen sa Banwa. Naginatag sa akon nga provincial aid nga worth 5,000 pesos para sa taong gulang na 95 years old. Titita, may kalaki pa na pinaka galing na sulat galing sa ating gobernador. Pagkaabot naman ng 100 years, may 20,000. Kag iba naman sa GSIS na 100,000 pesos. Tani, kalabot pa ako, no? Tubtob 100 years old sa bulig, kagaluoy sang Diyos. So please kindly extend may taos-pusong pagpapasalamat sa aking natanggap na 5,000 pesos.
So thank you very much. Di may inugbakal na ako sa mga kinahanglanon ko sa liwat. More power sa imo. Love lots. Lola Amparing. Pamayo, Lanino, ang may 5,000. Joke. Well, you deserve that. Kaya nakalabot ka sa edad nga 95 years old, so may ara ikaw nga amo na nga amount nga na receive from the government. Ti mayo gid na makabuli gid na sa imo, no? Lalaan pa rin. So mo nang ginahambal ko, ihaboy na ang mga kalain sang buot, ipangamuyo ang tanan-tanan nga imo nga ginabatsyag, no? Especially ang mga sunggod-sunggod mo sa mga hinablos mo. O kita mo, nagaalabutan lang ang mga swerte, ang mga grasya para sa imo, hindi bala? So that means nga, love ka nila. Okay? So wala na utdo na ang mga sunggod-sunggod nga ina. So subong at tinag-intindihanay na kamo, I hope, no? Ang inyong connection, magapadayon na gid, kagang inyong maayo liwat ng pagtinamdanayin, magapadayon na gid. Salamat gid sa liwat. Lola Amparing sa imong nga pag-share diri sa KLP alas 2:49. Ang ato nga oras magabalik kita with more diri lang sa Kahapon Lamang program. Kasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical. 50 minutos, makalipas ang tak ng alas 2. Sulat naman niningni sa Lambunaw ang aton nga pagabasahon para sa inyo. Dear Tita Regine. Good day! Sa tanan nga katapos sa ning estasyon, kag sa imo especially, tita, may time pa. So here's another story. This day, bali ika-second ko na ini nga sulat sa bunga adlaw. Gahulat ako nga himusan ako kay inog paligo ko. Kay ginuna sa akon hinablos paligo si tatay na. Hindi gid man malayo anda nga balay. Hambal ko karon lang ako, unaha lang tana. Kay na mga alas 8, gawangwang ambulansya sa Lambunaw, pakadto sa INCA or INCA. We don't know what it was. Duro pa abi mga motor, tricycle, kay mga private nga salakyan. Nagapakadto pa kari kay may eskwelahan sa INCA. So may eskwelahan high school man sa Kaningwan. Kagang amon lugar, medyo liko-likoon kag takas o taas-taas. So, daw ikaw lang ginakulbaan, kag uso, disgrasya. Hambal ko sa hinablos ko, haso, mandyang driver ka ambulansya mo, man-ana nga damo salakyan, uwang. Haha, so nagapabinit mga salakyan mo Kaya naagyan ko, sa pagbata ko, katong napatay, kay mihilanat nga daan ako antes magbata. So, ang bata, gaunta-unta, gindala siya una sa hospital. Isa ka adlaw siya sa Lambunaw Hospital, kag dalon sa diri naman sa syudad, sunod nga adlaw. So gindala naman ako sa Lambunaw Hospital kay ginakurog ako. So isa ka gabi kag iabat ako sa hospital sa Don Benito. So 17 days kag mapatay ang bata. Hindi pa gid mayad kondisyon ko, pero namirit ako nga mauli kag sa balay sa mga ginikanan ko ginhaya sa isa ka barangay. 15 days man haya niya. Ka-experience ko sa nagapakadto kami sa Iloilo Sadto,
Kay napambo ako, gasumpit, dugo ko sa irong. So amo to, ginabat ako sa Iloilo. Nahamot man ako sa driver ka ambulansya sadto. Hay, pag-abot namon sa Haniway, medyo traffic. Ginpauwang na ang ambulansya. So ga parabinet mga salakyan. Pag-abot na sa malapit na daan na sa hospital, ginuwang na. So, natatapan ako dayon. Amo giday-a kasaysayan ko nga nag-abot sa akon isip pag-agi ka ambulansya. Mabatayan ko ina nga tunog, nasubuan gid ako. Dumduman ko pagid sang pag first stroke ka ba na ako, ay nako. Sige lang, you are always praying for His eternal rest. So may the good Lord Jesus Christ bless us all and keep us safe, not only this day, but through the years. So lovingly yours, Ningne Sang Lambunaw. Thank you so much, Gid. I know every afternoon, ara ka Gid nira, no absences. So, balang ko Gid kita, Gid dyan nag-open danay kada hapon. And I really appreciate ang madamo ka mga istorya mo diri, no? Because you said, amo na yung nagahatag sa imon sang gana, sang imo kaisipan. Kag tapos nagakakas ang imo nga anxiety. Mayo Gid man na, no? I-focus mo bala ang self mo sa something nga mga very positive, rather than manumdum ka da sa imong sitwasyon, kung ano ang wala, kung ano hindi mo na pwede nga mahimo. So diri na lang kita, no, sa positive side. Kaya ti amo na yung nagahatag sa aton sang energy kag kaayos ang buot, kanami isang buot. Hindi bala? So sige, alingawa ang imong kaugalingon. Hindi lang sa pagpamati, kundi especially sa pagpanulat sa mga kasaysayan, no? It makes your brain work. Ustogid man ina para nga hindi kita matuktukan kag hindi kita magmangin malipaton. So amo man ang iya kay Lola Amparing, hindi bala? So salamat gid. And I know you still have more stories nga ari diri nga napadala, so pang-amat-amaton ta lang. Magapanumbalik kita, salamat gid sa imo sa liwat ning ni Sang Lambunaw. Magabalik ang KLP sa gihapon. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga... God, I would like to take this chance to remind ang aton nga winner, si Lola Iki. Lola Iki, ikaw ang aton nga winner last week. So, ma-interview ako sa imo this coming Saturday. I hope kabalo ka na, ha? Nga ikaw ang aton nga winner. Abi niyo mga kabombo, ano ang ginhimo sini? I do not know kung base ko nagpabulig man si Lola Iki, no? Sa iya probably anak or sa iya nga apo. But sa nabato na nato na iya nga sulat, gin-email. Ang gin-email, ang pictures ng iya nga handwritten nga sulat. See that? Basta resourceful ka lang, no? Ang makalabuot na, in whatever ways, basta nga makalabuot diri sa aton. So, ginbasa gid naton ang sulat ni Lola Iki. So, I hope nga ang family mo dira, especially ang nagpatigayon, nga mapalabot diri sa aton ang gin-email, nga imo nga handwritten nga story, kabay nga ma-inform ikaw. Pero I'm sure sa saning nga mga tinion, ara ka man dira siguro kay nagapamati gid nga upo diri sa aton. So Lola Iki, may interview ako sa imo this coming Saturday, palihog kung kaya pa kadto ikaw diri sa station before mag-alas 2 ng hapon, tapos dala ka sa pa-xerox mga ID 2 copies. But if not, sa nag-email sinisang sulat ni Lola Iki, palihog na lang no,
prepare naton si Lola Iki for Saturday. Pwede gid nga matagaan ninyo ako sa iyang contact number or any contact number that you have or ang inyo dira nga FB account nga pwede namon no nga magamit para sa aton nga video call if ever hindi kaya ni Lola Iki nga magkadto diri sa station. So madamo gyud nga salamat sa inyong mga istorya dira mga kabombo. Palihog na lang i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton tapos ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Check again naton ang ating nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, 86 days before Christmas. Kag magkasunod naman, after KLP, ang mga inyong paborito ninyo nga mga dramas, Tuyang Ermitaña, Provincial Jail, kag Dear Diary. Madamo nga salamat sa inyo for being with me. For today, see you. Buwas, Oktubre na. Sige, hapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll be with you again tomorrow. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.